He launa a launa ʻole paha nā manaʻo e hoʻopuka ʻia ma kēia hualono nei i nā manaʻo o ka ʻAha Pūnana Leo. Hōʻike wau kēia i nā kānaka a pau, ke nānā, ke nānā aʻe i ka hana a kūpuna, a ma ke kūkulu ʻana i nā heiau, nā hale, nā waʻa, ka nani o nā mōlī e kākou hoʻohana i ma ke kākau ʻana, ka nani o ke kapa, ʻaʻole lākou a pono hana wale nō. No laila, e, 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 e kuhikuhi aku ana wau, a ma o ke ʻoʻoleʻa o ka mālama ʻana i ke kapu e Hawaiʻi ai kēlā, a kūpono ka ʻōlelo ʻana kēlā. Mai ka mokupuni o Hawaiʻi, moku o Keawe, a i Niʻihau o Kahelelani, aloha nui kākou. Mahalo ka hoʻolohe a nānā ʻana mai paha i kēia wahi hualono nei a ka ʻAha Pūnana Leo ʻo ʻŌlelo Makuahine. ʻO wau kēia, e like me ka mau, ʻo Kahoʻokahi Kanuha, a ʻo ka hoa kūkā o kēia pukana, ʻo ia koʻu hoa, a he kumu, a he, he alakaʻi ma kona kaiāulu, he puʻukani, he kākau uhi, a he mea, he mea, he mea, ʻo ia hoʻi ʻo Kalehua Krug. Aloha nui kāua. E, aloha nui. Mahalo iā ʻoe. A ʻo ia. A ka hoʻokaʻawale ʻana i kēia manawa. A no ka poʻe kamaʻāina ʻole, mm -hmm. e, e ʻoluʻolu, e hoʻolauna ʻoe iā ʻoe, iā ʻoe iho. A kou ʻāina hānau, kou ʻāina hānai. E. A, e, maikaʻi nō. A, mahalo i ke kono ʻana mai. A, e ʻoe e ka poʻe lāhui, mahalo ka mea hoʻolohe mai i kēia hualono nei. A, no laila, a, no, hānai ʻia wau ma Oʻahu nei. A, ʻo koʻu mau mākua, a, kekahi koʻu makuahine he Hawaiʻi, koʻu pāpā no ka ʻāina ʻo Monakana. A no laila, a, kona, a, ko koʻu māmā hele ʻana i ke kulanui i laila, no ka mea, pēlā ko lāua hui ʻana. A hui ʻo ia me koʻu pāpā, a lawe mai koʻu māmā iā ia i Hawaiʻi, kaualakō paha, e, e, e. hoʻokikina, a a laila, a hānai ʻia wau ma neʻi. A he a kaikuahine koʻu, a a koʻu mau kūpuna no ka ʻohana a ʻōlelo ana wau a nā inoa Hawaiʻi ʻo Pāoʻo me ke Kaʻalau Niu, ka pā kau o Kamehameha. A ʻōlelo wau kēlā mau mea i hoʻomanaʻo ʻia i, i mea e hoʻomanaʻo ʻia i lākou, akā no ka ʻāina o Molokaʻi, a koʻu Hawaiʻi ʻana, koʻu, koʻu ʻaoʻao Hawaiʻi. A no ka ʻāina mai o Pūkoʻo, a laila, a neʻe mai ka ʻohana mai Molokaʻi mai, A noho ma Oʻahu ma Liliha kekahi wā, ma Kalihi kekahi wā, a laila, a no noho paʻa lākou ma Nānākuli, ma ka ʻāina Hōpulapula. A, a laila, pēlā koʻu ʻike ʻana no ka mea koʻu tūtū kāne a Hawaiʻi he a Machado kona inoa, no Kalihi, a laila koʻu tūtū wahine ka Duvauchelle Jellings, a ka mea no noho paʻa ma Nānākuli. Um, a laila, no laila, ʻike wau i nā ʻāina ʻelua, kapa wau kēlā mau ʻāina ʻelua a koʻu mau wahi, no ka mea ma nā kauwela o Nānākuli ko mākou wahi, a laila, ma ke koena o ka makahiki ʻoiai ma ke kaona, a pipili pū, kokoke pū i nā kula aʻu i hele ai, a noho mākou ma Kalihi, hānai ʻia wau ma Kalihi. A, hmm. ʻŌlelo ʻoe, a he ʻohana kou no ka mokupuni o, ʻo wai ka inoa? Molokaʻi. ʻO Molo, ʻōlelo hou? Molokaʻi, ʻae, he ʻokina. Oh, he ʻokina. ʻAʻole pākau e hihi, akā he ʻokina. Oh, yeah, okay. Mai mua loa mai he ʻokina. ʻAe. Kēia manawa, ka puana hou ʻana, Molokai a ʻAlipikia. Yeah. Ka Molokaʻi, ʻo ia, pēlā ka puana a koʻu ʻohana mai mua loa mai lākou pau loa. Oh, yeah. Mahalo. ʻAe. A, ʻo ia. A, A no laila, he aha ke ʻano kou wā kamaliʻi, a ke ʻano ka hānai ʻia, ka ʻohana? A, ʻoʻoleʻa wale nō ke ʻano. ʻAʻole nō nui loa ka pāʻani me nā hoaaloha, a hoʻopaʻa haʻawina, a kōkua i koʻu makua kāne, a nā kūpuna. Ka hapanui o ka manawa ʻai koe nei me koʻu mau kūpuna, no ka mea paʻahana loa nā mākua. A no ka mea, o nā kula aʻu i hele ai, a hele koe nei i kekahi kula Kalikiano ma koʻu wā, nā makahiki mua ʻekolu o koʻu kula ʻia ʻana, a laila i Punahou, a laila Kamehameha ma hope, kahi aʻu i puka akula ai. A ʻōlelo wau kēlā no ka mea pipiʻi. ka, ka uku ʻana o koʻu mau mākua no koʻu hele kula ʻana, mahalo iā lāua. A, a no ko lāua paʻahana ma koʻu wā kamaliʻi me nā kūpuna wau, ka hapanui o ka manawa ma Kalihi a me Nānākuli. ʻAe. A no laila, a, ʻo ʻoe, e kalo mai. 94, Kamehameha. Makahiki 94. Okay. No, ʻike wau kou pili kekahi mau kanaka kamaʻāina iaʻu. O ia wā. A Anuenue mā paha kekahi ma ia wā, ʻeā. A Salā mā. No laila. Nui. Ma laila paha i i aʻo ai ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma hope paha, a i ka wā hea i ulu ai kēia mea he he hoihoi a e, e kiʻi hou ʻoe i ka ʻōlelo Hawaiʻi a, a aʻo a hoʻopaʻa ma loko ou a laila ma hope i ka ʻohana. Akā, ka hoʻomaka ʻana, pehea i hoʻomaka i kēia huakaʻi ʻimi ʻōlelo Hawaiʻi ʻana? A, ua ʻano, ua ʻano laha no ka mea, ʻōlelo pinepine wau no kēia, a pili ke, a, ke kala o koʻu ʻili, ke ʻano o koʻu ʻili. ʻO ka ʻili kea ʻana ma ka wā kamaliʻi ka mea i a ʻano nūnē nui ai wau no ka Hawaiʻi ʻana. A no ka mea, ma ka hoʻohalikelike ʻana i koʻu mau hoahānau, ʻokoʻa wau, ʻokoʻa māua ʻo koʻu kaikuahine, ʻokoʻa lākou a pau ma ka nānā ʻana. A no laila, ua ʻano luʻu wau i ka nūnē no ka manaʻo nui o kēia mea ʻo ka Hawaiʻi. A iaʻu, ma koʻu wā. I ka wā hea kēia? ʻO kamaliʻi, kamaliʻi. Kamaliʻi. Yeah. Ma, ma mua o ka, ma, ma mua o ka wā hiki iaʻu ke hoʻomanaʻo. Yeah. Kēlā, no ka mea, ʻo ia wale nō ka, ka mea aʻu i noʻonoʻo ai. A kākau wau i nā, kekahi o nā palapala, nā haʻawina, a e hōʻike ana koʻu mau manaʻo ma koʻu wā kamaliʻi ua pili kēia. A he mau poema, moʻolelo mai Kamehameha mai kekahi i loko o kaʻu mau papa aʻu i kākau ai e pili ana kēia kumuhana nei no ka nūnē. Yeah. A, yeah. Ka hoʻoleilei ʻana i nā ʻano e Hawaiʻi ai kekahi Hawaiʻi. A ʻoiai, a manaʻo wau hoʻomaka ma laila i koʻu ka nānā ʻana i ke aninikū a me ka mea aʻu i ʻike ai ma ka hoʻohalikelike ʻana i koʻu ʻohana ua ʻokoʻa. A ma muli o kēlā i ulu ai koʻu ʻimi mau a no ka haʻina o ia nīnau, kēlā, kēlā ui ʻana, he aha ia mea he Hawaiʻi iaʻu? ʻAe. A no laila, ma ke kula nui, no ka mea, iaʻu ma Kamehameha, a komo wau i loko o ka papa ʻōlelo Paniolo. A no ka mea, a, a he moʻolelo lohe mau ʻia, noho wau, noho wau me nā kumu aʻoaʻo, a ʻōlelo ke kumu aʻoaʻo, oh, hele nō ʻoe i ke kula, ma ke kula nui, a ma, ma ka ʻāina haole. No ka mea, pāʻani wau ke kinipopo peku, a kuhi ana ʻo ia, hele ana wau i i kekahi kula ma ʻAmelika e hoʻokūkū ai. A ua hele wau nei nō. A ma laila wahi, nui ka poʻe ʻōlelo Paniolo no laila he kōkua. Akā, ʻaʻole ma laila i hoʻomaka ai koʻu, koʻu aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua aʻo wau i ka ʻōlelo Paniolo ʻehā makahiki iaʻu ma Kamehameha, Kamehameha, le puka, a Hele wau, a hele wau nei i San Diego State. A pāʻani wau ma laila ʻelua makahiki, yeah, Aztecs. Pāʻani wau ma laila ʻelua makahiki. A laila, i loko o kēlā wā, ua loaʻa koʻu pāpā i ka maʻi ʻaʻai. No laila, ma muli o kona ʻōmemaʻi ʻana, a koʻu pāpā, pili loa, pili loa wau iā ia. Mai iā ia mai ka hapanui o koʻu ʻano i koʻu manaʻo, koʻu ʻike no ka honua, a no ka mea, he kumu aʻoaʻo ʻo ia ma ka ʻoihana, a he kanaka hohonu o ka ʻike, hohonu o ka noʻonoʻo, no laila, mahalo aku wau iā ia. A koʻu hoa pili kekahi ma kēlā wā ʻoiai wau makua ana. A kona loaʻa ʻana i ka maʻi ʻaʻai, ʻano paʻakikī noʻu ka noho kaʻawale ʻana hoʻi mai wau i Mānoa nei e hoʻopau ai nā makahiki o ka hoʻokūkū ʻana ma neʻi. A laila, ma koʻu hoʻi ʻana i ia, iaʻu i hoʻi ai, a walaʻau ana koʻu pāpā, a no ka mea, ʻano kākoʻo koʻu māmā i koʻu aʻo ʻana ka ʻōlelo Paniolo. A koʻu pāpā ma koʻu hoʻi ʻana, ʻōlelo ʻoe, e, pā, Walaʻau nui ʻoe no kēia mea o ka Hawaiʻi ʻana, ka ʻike Hawaiʻi, haʻaheo ʻoe i kēia mau mea a pau. E aho, hoʻāʻo ʻoe, aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka haole. ʻAe. A, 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 ʻike wau he ʻano lauana kēlā ma waena o nā ʻohana Hawaiʻi, ʻeā? Yeah. ʻAe. ʻO koʻu ʻohana, koʻu makuahine, haole, ʻo ia ka mea pahu ana, hana nui ana ma ka Pūnana Leo a pēlā aku. Well, ʻaʻole wau hoʻāhewa nei i koʻu māmā, no ka mea, pili kēia i kona ʻike ʻana iā ia iho kekahi. ʻAe. A ke ana ʻana i ka nui a me ka pakeneka. o ka Hawaiʻi ʻana ma ke koko a i ʻole ma ka hana, ma ka ʻike, ma ka, a he, he, he mea kēia nūnē nui, e nūnē nui ai. A no laila, a paipai ʻo ia iaʻu, a ma, ho, ma, ma ka wā o koʻu hoʻi ʻana, komo wau i ke kula kauwela e hoʻomaka ai a me, a me kumu a Leilani Basham, ʻo ia kaʻu kumu mua. A laila, ua mālama wau ka makahiki ʻekahi ʻole ʻekahi, ʻekahi ʻole ʻelua ma kēlā kauwela, a ma muli o ka pinepine, a hoʻomaka wau, ʻoiaʻiʻo kēia no ka mea, kēia ka mea i ʻano ulu ai koʻu hoihoi, hoʻomaka wau e moeʻuhane, ʻo ka moeʻuhane pinepine wau, no laila, hoʻomaka wau moeʻuhane ma ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā kauwela, akā ʻaʻole wau ʻike ka manaʻo. A kekahi o nā moeʻuhane kū mau ma koʻu wā kamaliʻi, a ua holomua kēlā mau moeʻuhane. No laila, ma iaʻu ma ka wā kamaliʻi, he mea, he mau moeʻuhane kū mau, kū mau, kū mau, a laila hoʻomaka wau ʻike ka ʻōlelo Hawaiʻi, holomua kēlā mau mea kū mau. A hoʻokahi wale nō ʻano o ko lākou kū ʻana ma koʻu wā kamaliʻi, a laila holo mai i loko o ka wā o ke aʻo ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Loli ka moeʻuhane. Hoʻomaka ʻo ia, holomua ʻike wau nā mea ma hope mai o ka wā i kū mau, i, i kū maʻamau ai ka moeʻuhane ma koʻu wā kamaliʻi. No laila, he, ʻo ia ka mea i ulu ai koʻu hoi. A, no laila, hoʻomau, a ua komo wau, hoʻomau wau, manaʻo mai wau, a komo i, a, ke kālai manaʻo, a ka moʻolelo honua, akā, he mau kumu koʻu mau mākua. Kumu aʻoaʻo koʻu pāpā, he kumu papa ʻelua koʻu māmā. No laila, he maopopo. Hānai ʻia wau, hānai, inā, inā ka lawaiʻa hānai ke keiki, lawaiʻa ke keiki. No laila, manaʻo wau ʻo ia ka mea i, i hoʻomaka ai wau ma ka, ma ke ala hoʻonaʻauao. Hoihoi wau i kēia kumuhana o ka moe, ka moe ʻana i ka, i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A noʻu iho, i loko nō o koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana mai koʻu wā ma ka Pūnana Leo, a ʻaʻole lilo ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻōlelo kanaka maoli noʻu, a i ma ka nui a i ka hānau ʻia o kaʻu mau keiki, loaʻa kēlā wā e ʻōlelo Hawaiʻi ai ma nā wahi like ʻole, ma nā pōʻaiapili like ʻole ma waho aku o ke kula. Akā, a, a hiki i kēia, ʻekolu wale nō moe ʻana o ka pō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Oh. ʻEkolu wale nō. Oh, oh. A, ʻaʻole ia he mea maʻamau noʻu. A, he ala ka manaʻo kēlā, ʻeā, ʻaʻole wau ʻike. A, akā, ʻo, ʻo kaʻu nīnau iā ʻoe, kou ʻike ʻana i kēia mau, a, kēia moeʻuhane ma mua o kou aʻo ʻana Yeah. i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He aha kēlā? He aha ke, he aha ke ʻano kou hoʻomaopopo ʻana i kēia? No ka mea, lohe mua wau ka poʻe ʻōlelo, ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, oh, akā, moe ʻuhane wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A i loko oʻu, o ka ʻoiaʻiʻo, loaʻa koʻu kānalua. Yeah. A, akā ʻo ʻoe, aia ma kēlā ʻaoʻao, akā aia ma kēia ʻaoʻao kēia manawa o ka ʻike leʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea kēlā hoʻomaopopo ʻana i kēia mau moeʻuhane o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ia manawa? Ma ia manawa, ʻaʻole wau ʻike ka manaʻo, akā maopopo iaʻu koʻu, a he mau kani wale nō ma ka moeʻuhane. A ʻaʻole, ʻaʻole wau ma koʻu ala ʻana, hoʻomanaʻo wau i ka lohe ʻana kekahi ʻano namunamu ʻana e kū ana i ka mea aʻu e, e aʻo ana i loko o ka papa. He Hawaiʻi, ʻae. Akā, ua, i, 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 hmm, pehea ʻōlelo ai kēia? No ka mea, ma ia manawa, ʻaʻole wau i kuhikuhi pololei ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi nō ia. Ua hoʻo, ua hoʻomaka ka, uh, ka ulu ʻana paha o, uh, pehea ʻōlelo ai kēia, ka, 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 ka waihona moeʻuhane Yeah. o ka pō, ua hoʻomaka ʻo ia e ulu. A ʻo ia wale nō kaʻu mea hoʻomanaʻo ai. Ka ulu ʻana o kēlā wā i loko o kēlā pō kēia pō, no ka mea, he mea pīnaʻi mau ai kēlā, kēlā pō kēia pō. ʻAʻole wale nō hoʻokahi, a laila loli koʻu ola. ʻAʻole pēlā. Ua hoʻomau nā moeʻuhane, a ʻaʻole koʻu mau moeʻuhane a ʻoluʻolu. No laila, a ua hoʻomau ka kekahi ʻano kani namunamu kū ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā moeʻuhane, a he mea ia e, e ulu ai koʻu ake e aʻo, e, e ʻike inā maoli nō kēlā ʻōlelo, kēlā namu ʻana o ka pō, he ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia manawa, he maʻamau. ʻAe, ʻae. Akā kēlā manawa, ʻaʻole wau i noʻonoʻo pēia. Yeah. Ke wehewehe nei wau ma koʻu kūlana ʻike kēia manawa. Yeah. Hoihoi, yeah, hoihoi. ʻAe. Keu hoʻi ka ʻike ʻana i kēlā ma kou wā ʻike ʻole, a laila ka ʻike ʻana i kēia manawa ma kou wā ʻike, ka hiki ke ʻano uh, hoʻomaopopo i ka manaʻo ma kekahi ʻano, ʻeā, mm -hmm. i kēia mau, mm -hmm. i kēia mau lā. A, no laila, a, kou aʻo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ma ke kula, mm -hmm. ma ke kula nui ia. ʻAe. A, pehea ka, ʻelua paha nīnau, a, pehea ka lōʻihi o kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a, ʻano wali ʻoe ma ka ʻōlelo, a, a pehea i pili ai kēlā i ko, i ka wā i hānau ʻia ai nā keiki, kou mākaukau ma kēlā wā? No ka mea, ʻike wau, he ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi a kāu, ʻeā. Um, yeah, hoʻi mai wau i Hawaiʻi, mai Kaleponi mai. A ka piha, ka wā piha iaʻu 19 makahiki. Na kēlā kauwela nō i komo ai wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi me Kumu Leilani. A piha iaʻu 20. A pehea lā? Yeah, he hoʻokahi makahiki, ʻelua makahiki, no ka mea, hānau, hānau ʻia ʻo Kamalei, ka hiapo, i ka wā piha iaʻu uh, 21, oh. uh, 13, 13. No laila. Oh, ʻaʻole kaʻawale loa kēia mau mea ʻelua. ʻAʻole kaʻawale loa. Mm -mm. Yeah, male māua, uh, ka wā piha, piha uh, iā māua, 21. Ka hui, yeah, he ʻawiwi kēia. E. No laila, a uh, ʻekolu, ʻehā paha makahiki kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ma ka wā i hānau ʻia ai ka hiapo, ʻeā? A ke noʻonoʻo kākou i ka huakaʻi aʻo ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻale paha kēlā he wā lōʻihi loa. ʻAʻole. A no laila, pehea kou mākaukau ma kēlā wā, a Pehea ʻoe, i, i loko nō paha o ka, ka mākaukau ʻole ma nā ʻano a pau, mm. ʻeā, loaʻa paha kekahi mākaukau ma kekahi ʻano, a ʻaʻale paha mākaukau ma kekahi ʻano, ʻoiai, ʻakahi nō a komo i ke aʻo ʻana i kēia ʻōlelo kākou. A pehea kou mākaukau ma ka wā i hānau ʻia ai nā keiki, a i loko nō paha o kēlā mākaukau ʻole ma nā ʻano a pau, mm. Hoʻoholo ʻoe e hānai piha i ka ʻohana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea, no ke aha i hoʻoholo ai pēlā? Mm. A, ua mahalo mua aku wau i kaʻu mau kumu no ka mea, a, mea nui iaʻu ʻo Laiana Wong me Noʻeau Warner, a, Keauni Smith, kōkua nui. A, a no laila, A ma muli o koʻu mākaukau ʻole, a i piha i ka ʻohana hānai kamaliʻi. Ua ʻo kauhale ʻōlelo Hawaiʻi, ua nui nā mākua, ʻaʻole wale nō māua. A, akā, hoʻomanaʻo wau, no ka mea, ʻōlelo wau pēia, kuhikuhi mai kekahi mau kānaka, oh, a pēlā ke ʻano o kou haumāna ʻana. ʻAʻapo koke ʻoe e Kalehue i ka ʻōlelo, nā ʻōlelo. A, ʻōlelo wau, a, palanaio, no ka mea, a, ka ʻōlelo Paniolo, noho wau i ʻehā makahiki. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo, kohu mea lā, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo hoʻokahi mea. ʻAe, ʻae. Ia i loko kēia wā o ka loʻohia i, i mua o nā paupaʻi wikiō, ʻaʻole wau hoʻomanaʻo hoʻokahi mea, akā ka ʻōlelo Hawaiʻi naʻe. A i loko o kēlā wā, i loko o ʻelua makahiki, no ka mea, ʻōlelo nō ʻoe, inā ka wā i hoʻomaka ai ka wali ʻana, paʻakikī ka ʻōlelo ʻana ua wali kēia manawa, akā, hoʻomanaʻo wau, kohu a, a kuiki pana ʻia ma ka lolo, kohu mea lā. Hoʻomanaʻo wau pēlā. ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki, ʻaʻole hiki, hele wau kekahi huakaʻi, ma kēlā huakaʻi i hoʻomaka ai nā hopuna ʻōlelo. A laila, ma hope o kēlā mau hopuna ʻōlelo, lele wau i kekahi huakaʻi ma Kauaʻi me nā Niʻihau a i koe nei he mau pule ma laila, a laila, hoʻoaloha mai a mau ʻo Nani Kauaʻi a me kona ʻohana. A ma muli o kēlā manaʻo wau, ma muli o ka pilina iā lākou, i ulu ai kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi. E lawa ai ka hānai ʻana kekahi pēpē. No laila, ʻōlelo nō wau, ʻO kēlā hoʻoholo ʻana, hoʻoholo wale nō no ka mea, ka, ka wā ma Kauaʻi e ʻike ai lākou. ua ʻike wau i ka ʻoiaʻiʻo o ka moʻolelo o ko kākou lāhui me kā kākou ʻōlelo. A inā, a laila, holo pū ana wau nā haʻawina ma ke kulanui, a kahi i paʻa ai kēia manaʻo. A inā ʻaʻole loaʻa kekahi pūʻulu, kekahi ʻāuna poʻe a, a mānaleo ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ka, ka loaʻa o kēlā pūʻulu he mea nui no a, ka, ka hoʻīnana ʻana i ka, i kekahi ʻōlelo ʻaneʻane Halapohe, ʻae. A hala loa, ʻae. ʻAe. A no laila, i loko o ka ʻimi ʻana, a, no ka mea, e, e hoʻi mau ana wau i kēlā, ka ʻimi ʻana i, i, i ka manaʻo no ia mea ʻo ka Hawaiʻi ʻana, he hoʻokahi hoʻāku keʻehina e, e, a, yeah, nūnē ai. Yeah. Yeah. No laila. Akā, pēlā, pēlā i ulu ai koʻu uh, wali, he aha. A, a laila ka ʻike ʻana inā ʻaʻole loaʻa kekahi pūʻulu poʻe hānai ʻia ma o kēlā ʻōlelo, ʻaʻole kēlā ʻōlelo ola. A no laila, ua uh, hoʻohiki wau iaʻu iho, no ka mea, kēlā manawa, ʻōpiopio māua ʻo kaʻu wahine kēlā manawa, a ka makuahine o kaʻu mau keiki, a ʻaʻole māua pili mau, akā, i ia manawa, a i loko o ke kūkā ʻana, ka ke kake ʻana ma waena o nā hana e koho ai, e pono ai nā, nā keiki, a ua hoʻoholo wau, haʻi, haʻi wau iā ia, e ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi wau iā lākou, ʻōlelo haole. ʻO, no ka mea, ʻakahi akahi ʻo ia i ka, ka ʻike ʻana no a ka huakaʻi aʻu i kūlia ai. A no laila, ʻaeko nei wau ma ke kūlia ʻana i neʻi, ʻaʻole, ʻaʻole ʻo ia me aʻu ma kēlā ala, no laila, ʻakahi akahi, a hoʻoholo ana ʻo ia nona ponoʻī iho i ia manawa, no kēia mau manaʻo hohonu a pau a ka makua, a pehea he mau, he mau mahina wale nō ko māua makua ʻana ma ke ao a kanaka ʻoiaʻiʻo. A, a no laila, ua haʻi wau iā ia, ʻaʻole wau hoʻokikina iā ʻoe, e ʻōlelo Hawaiʻi wau, ʻōlelo ʻoe like me kou manaʻo. A no laila, no, no ke kai, a no ka ikaika ona, ua ʻike ʻo ia ke ʻano o koʻu hānai ʻana iā Kamalei, kaʻu, kā māua pilina, a hoʻoholo ʻo ia e kūlia pū ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, hoʻomaka ʻo ia a e aʻo, a i loko ʻekolu, ʻehā makahiki, ma mua o ka wā e hiki ai iā Kamalei ke hoʻomanaʻo pono, ua wali ʻo ia kekahi, ma kekahi ʻano. ʻAʻole wau hoʻomanaʻo inā ma ko kāua walaʻau ʻana a i ʻole me Kihapai paha ma kekahi wā, akā, ʻo ia kaʻu, ʻo ia kaʻu i lohe ai, ʻeā, ua aʻo ʻo ia ma ka wā e hānai ana i nā keiki. Loaʻa kou hoʻomākaukau liʻiliʻi ʻana ma mua, akā, ʻo ia ma ka, ma ka hana ʻana, ʻeā? A kupanaha. No ka pono me, no ka pono me ka ʻole o ka pilina, akā, ua ʻae, ma koʻu hoʻi ʻana, ua, yeah, aʻo wau iā ia i ka ʻōlelo. A laila, hoʻohana ʻo ia kēlā i nā lā ma ka hale me nā keiki, no ka mea, mālama ʻia lākou ma ka hale a i ka papa ʻekolu. Ok, no laila, e kūkā kāua no kēia, kēia manaʻo o ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o ka ʻohana, ka mālama ʻana i ka ʻohana i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hiki ke ʻano lalau ka poʻe i nā wahi like ʻole i ka manaʻo o kēia mālama ʻana. A hoʻopuka mai ana ʻoe no kou manaʻo ma kinohi, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, namu haole ana ka wahine. Loaʻa kēlā ʻano, a loaʻa ke ʻano ka you know, ʻōlelo Hawaiʻi piha nā mākua ʻelua. A Loaʻa kekahi koho, a e ʻōlelo Hawaiʻi ana mākou, akā ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, ʻōlelo pālua, a ua hiki ke hana ʻia ma nā ʻano ʻokoʻa, ʻeā? A he aha kou manaʻo no, a ma luna o kāu i ʻike ai, kāu i hana ai, a he aha kou manaʻo no ka ʻAʻole wau ʻōlelo ana ke ala maikaʻi loa, ʻaʻole wau ʻōlelo ana he pololei a he hewa, akā ma luna o kou ʻike no ka hoʻohua maikaʻi ʻana i ka hua e ake ʻia nei, he aha kēlā ala, a pehea paha i i ulu ai a loli ai paha kou manaʻo no ia ala? ʻAe. A hoʻoholo mai kinohi ma ko Kihapai hoʻoholo ʻana e a kūlia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma hope o kēlā, ua hoʻomaka ʻo ia ʻike i kēia, nā, ke kālai manaʻo o kēia ʻaoʻao. No laila, a i loko o kekahi wā kokoke nō, hoʻoholo māua, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka hale. No laila. E, e wehewehe wau ma nā makahiki mua ʻekolu, ko Kamalei pēpē ʻana, a i ko Kaʻula hānau ʻia ʻana, Kaʻula ʻo ia ka... Ka lua. Yeah, ke keiki kāne ka lua. A holo ana ʻo ia i waena o nā ʻōlelo ʻelua, a ʻo wau, mm, kaukoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, a no, no ka mea, ma kēlā manawa, a, ʻo koʻu wā aʻo a kumu kēlā, no laila, a, hana wau kekahi mau lā, A laila mālama wau iā Kamalei kekahi mau lā. Kekahi hapa nui o ka pule, a ʻai wau ma ka hale me ia, a laila hele wau a aʻo a kumu, a hoʻokani pila i ka pō. ʻO ia kaʻu hana, no laila, pēlā i kaʻawale ai. A hoʻokani wau i ka pō, a mālama iā ia i ke ao. A, a laila, ʻo, he wā kēlā A i loko o ka loʻohia ʻole e aʻo ai ʻo Kihapai, a manaʻo wau he kōkua kēlā, ka loaʻa ʻana kekahi wahi, kekahi wā maluhia e aʻo ai ka ʻōlelo Hawaiʻi. A no ka mea, ma hope o kēlā, ma hope o ka paʻa ʻana, a ua paʻa koke, a ka ʻōlelo e lawa ai ka nā hanana home ke ʻano, a ʻōlelo Hawaiʻi wale nō mākou. Yeah. ʻO kekahi, kekahi mea nui, a kēia manawa, manaʻo wau, ʻo ia ke ala maikaʻi loa. ʻAʻole, no ka mea, a wehewehe wau, a hiki i ka lolo kanaka ke ʻauamo i nā ʻano ʻōlelo a he nui loa, ʻike kākou ma ʻEulopa a ma ʻĀkia. A ʻino naʻe, a he ʻōlelo, he ʻōlelo kēia, ka ʻōlelo Hawaiʻi, a kāua i hoʻoholo ai i ʻaelike ai ua ʻaneʻane hala loa mai haʻalele ka honua. A no laila, ma muli o kēlā kūlana, a ʻaʻole, ʻaʻole nā keiki lohe i ka ʻōlelo a kūlohelohe paha o ke kūlana ma ka maʻamau. No laila, ʻo ka ʻōlelo a nā keiki e lohe mau ai i kēia manawa, he huaʻōlelo Hawaiʻi ma ka pilina ʻōlelo kāpekepeke ma ke kuanaʻike ʻōlelo Pelekānia. Ka hapanui kala mai e nā kumamea, he mea. Kākou, kākou, kākou. Kākou pau loa, kākou pau loa. No laila, Ua ma muli o kēlā ʻike ʻana, a ma muli o ka ʻōlelo a Noʻeau Warner, ke, no ka mea, kōkua nui ʻo ia, kōkua ʻo ia iaʻu i ke, ke kapa ʻana iā Kamalei ma kona inoa. A no laila, ʻōlelo ana ʻo ia, inā ua hiki iā ia ke hana hou me Keapolani, E noho ana ʻo ia ma ka hale me kekahi kanaka o ka hale e ʻōlelo Hawaiʻi ana iā ia. Ka mea, ka mea ʻōlelo Hawaiʻi maikaʻi loa, e noho ʻo ia ma ka hale me kēlā kanaka. A ʻaʻole e hoʻouna iā ia i ke kula no ka mea ma ke kula kahi āna i ʻuʻume ʻia i ka ʻōlelo haole. No laila, ʻaʻole wau ʻōlelo nei, ʻaʻole nā kula hana maikaʻi ana, akā, he, i, ke ʻōlelo nei kāua no ka, ka moemoeā, inā ʻo ka moemoeā, ʻaʻole nā keiki lohe i ka ʻōlelo haole no kona laha loa a kona ʻume makeneki ʻana o ka, ka, ka ʻōlelo Pelekānia ma ke kīwī, ma ka lekiō, ma, ma kēlā wahi kēia wahi i ka pepeiao o ke kanaka, no ka mea, ma ka ʻaoʻao hoʻokanaka, mai make kēlā keiki e pipili pū i kona kaiāulu. A inā ʻo kona kaiāulu he poʻe ʻike ʻole i kāna e ʻōlelo ana, kū kaʻawale. Ia, kū, ia. ʻAʻole nā keiki a pau, no ka mea, i loko, uh, ma waena o nā keiki, ʻike wau, kamalei, ʻuʻume ʻia, ʻume ʻia. Mai make ʻo ia pipili i ka poʻe. No laila, hoʻolohe ʻo ia i ka ʻōlelo Pelekānia, a nehenehe ʻo ia ma nā pāʻina ʻohana ma kahi o nā mākua e lohe ai ke ʻano o ka ʻōlelo Pelekānia. ʻAʻole ʻo ia hoʻāʻo ma ka hale, akā, hoihoi, lele ka muli, mm ʻōlelo haole ka poʻe iā ia, ka mea lā, ʻaʻole ʻo ia lohe kekahi mea. A ʻano ʻonoʻono aku iā ia, e Tita, ke walaʻau nei ʻo Aunty iā ʻoe. Oh, ka. ʻAʻole kona pepeiao lohe i ka ʻōlelo Pelekania. No laila, ʻokoʻa. Akā, no kēia moemoeā, inā ua hiki, e lohe ana ke keiki i ka ʻōlelo maikaʻi loa, ka ʻōlelo Hawaiʻi maikaʻi loa, ma, ma waena o nā, kona hānau ʻia ʻana a ka piha iā ia ʻewalu makahiki. A kapa ʻia kēlā he critical period, sensitive period, ma ka ulu ʻana o ka lolo, kekahi kanaka ʻo Vygotsky, kapa ʻo ia kēlā zone of proximal development. A i loko o kēlā wā, a nui, nui nā kānaka haole kekahi, akā, ʻōlelo pū ana wau, inā kākou nānā i nā ʻaha e mālama ʻia ai nā keiki ma ka wā kahiko, ʻo ka ipu o Lono, ka ʻaha a ke kai mua, a ma ia wā hoʻokahi nō. Kona, ma, kona, kona makua, ʻae, kona, kona haʻalele ʻana i ka, ma, ka māmā, e lele ai me kona makua. I ka ʻoihana me kāna, ʻae. Kēlā wā. No laila, ua ʻike pū nā kūpuna no kēia wā koʻikoʻi. A, a no laila, hoʻoholo ma, hoʻoholo māua e hānai pēlā, a manaʻo wau ʻo ia, ma, ma ka ʻaoʻao ʻōlelo Hawaiʻi, paʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi i kaʻu mau keiki. Hiki iaʻu ke lohe ka pilina ʻōlelo paʻa. A ʻo ia, ʻo ia ka, ka pahuhopu nui noʻu, a ka loaʻa o a, ke kiʻina leo Hawaiʻi ma kekahi ʻano, a laila ka paʻa, ke kāpekepeke ʻole o ka pilina ʻōlelo. ʻAʻole wau ʻōlelo nei hemolele kā lākou ʻōlelo, akā, i ka hapanui ka manawa, paʻa ka pilina ʻōlelo, a ke lohe aku, he Hawaiʻi. Yeah. Pehea ka, ka ʻimi ʻana i kēlā kūlana o ka, ka maʻemaʻe? A, no ka mea noʻu, ʻo ia kekahi kumu o ka hoʻokaʻawale i ke keiki mai ka ʻōlelo haole. ʻEā, inā ʻaʻole kamaʻāina i ka ʻōlelo haole, ʻaʻole hiki iā ʻoe ke kūkulu i kou mau manaʻo huaʻōlelo Hawaiʻi paha ma ka ʻōlelo haole, ʻoiai ʻaʻole ʻoe ʻike. Hoʻomaka e ʻike, hoʻomaka e komo kēlā i loko o ka noʻonoʻo ʻana. ʻO ia kekahi kumu, a he mau kumu, akā ʻo ia kekahi kumu o ka hoʻokaʻawale ʻana i nā keiki mai ia ʻōlelo aku. Akā, e like me ko kākou hoʻāʻo ʻana, ʻeā, ʻo ka lehulehu o ke kaiāulu o ke ākea, ʻo ka lehulehu o ke kaiāulu o ke ākea ia. A hiki iā ʻoe ke hoʻāʻo e mālama maʻemaʻe ma ka hale, akā, ʻo ia mau nō ia kūlana like ma nā kula, ma ke kaiāulu. A pehea ʻoe i ʻano mālama ai i kēlā, ka mālama ʻana i ka maʻemaʻe me ka ʻike ʻo ka mea maʻamau lohe ʻia? You know, inā hele i ke kula kaiapuni, loaʻa. ʻEā, loaʻa wau, loaʻa wau i ka, loaʻa wau i kēia, loaʻa wau i kēlā. A loaʻa kekahi mau pilina ʻōlelo pilikia pinepine, ʻeā? A no ka pinepine o ka pilikia, ua lilo kēlā i ka pepeiao, ʻo ia ka maʻamau. ʻEā, a he mau manaʻo kou no ka mālama ʻana i kēlā ʻaoʻao ma ka ʻohana me ka ʻike pū i ka ʻekoʻa paha ma waho aku o ka hale kēlā kīpuka āu e mālama ana. ʻAe. ʻO ke pane nei ʻoe i ka nīnau. Ma, e ʻike i nā hemahema kūmau, nā mea maʻamau iā kākou, a, a mai hana kēlā. ʻO ia, ʻoiaʻiʻo. No ka mea, a kēlā ʻōlelo ʻana, pono wau e, ʻaʻole wau ʻōlelo ma ka hale. ʻAʻole ʻōlelo ʻia, hoʻokahi manawa. Hiki nō, hiki nō, hiki nō, hiki nō. Hiki, ka pae. A, a ʻōlelo wau ka pae, hōʻemi, a nui loa. Nā mea kū loa, yeah, nā, nā mea kū loa i ka ʻōlelo haole, mai hana kēlā. ʻAʻole pono, a, pili pū maopopo, a, ka pae noʻu, ua kūlia wau i ke kāpae ʻana i ka ʻami, ka, ka ʻawe. Yeah. Maopopo ka mea. ʻAʻole maopopo wau, no ka mea ʻaʻole pēlā, e kala mai ma ka nūpepa ʻaʻole pēlā. ʻŌlelo ka poʻe, oh, maopopo, maopopo ʻoe. Ma ka nūpepa ʻaʻole pēlā. A manaʻo wau, ʻo ia ʻano huaʻōlelo ka, ka, na, ka, ka ʻikoi o ke kuanaʻike Hawaiʻi. No ka mea, wehe ʻia ka ʻakena, wehe ʻia ka mea nāna ka hana, ʻaʻole ʻo ia he hana he hopena. A ke walaʻau kākou no ka hopena, ʻaʻole kākou walaʻau no kāua. ʻAe. ʻO ka mea nui kēlā, ʻaʻole kāua. ʻAe. A he mea hoʻohaha, e hoʻohahaʻa i ke kanaka ma kona kuanaʻike. ʻAe. No laila, pono, maopopo, hiki, a loaʻa, lilo, kēlā mau mea a pau. Loaʻa kāu haʻawina, paʻa kāu haʻawina, ʻAʻole. Ua hana ʻoe i ka kēlā ʻano. ʻAʻole hoʻohamani i nā mea a pau. No laila, no ka mea, inā, inā kākou a pau kūlia ma laila, lanakila, i koʻu manaʻo. Akā, hana nui ka hoʻoponopono kā kākou ʻōlelo ponoʻī iho e kāpae ai i ka, oh, pono ʻoe e hana ka, pono ʻoe, hiki iā ʻoe ke kiʻi, e kēlā ʻano kūmau. A ʻike kākou a pau ma nā pōʻaiapili ʻōlelo Hawaiʻi, Manaʻo wau ʻo ia ka mea puana mau ʻia kēlā ʻano. Maopopo ʻoe, o loaʻa iā ʻoe i kāu ʻeke, ʻAe. Like, oh, Yeah. kēlā ʻīʻī. Kiʻi iā iaʻu, akā, Yeah, mau nō ka ʻī. ʻae, akā, ua, ua hoʻomaka wau i ke kāpae ʻana. A, ʻaʻole wale nō ka ʻōlelo pono ʻana, a ke hoʻoponopono wau i kaʻu hauma, ka, kaʻu mau haumāna iaʻu he kumu. Kapa, kapae wau i ke kanaka mai ke kaupuna ʻōlelo aku. Mea ʻole ʻoe. Loaʻa, loaʻa kāu ʻeke. A laila hoʻopōkole, a i loko o kēlā hoʻopōkole ʻana, huli ke kuanaʻike. No ka mea, kapae ke kanaka, kapae ke kanaka, no ka mea, ke hoʻi i ka hale, ʻo ke kanaka a ka i lohe mau ʻia i loko o ka ʻōlelo Pelekania. You hungry? Yeah. Hoʻomaka ma ka piko. Hoʻomaka ka puni ka manawa ma ke kanaka. ʻAʻole ka hana a me ka hopena he mea nui, he mea ka, o, ka, ka, ka mea kūlua, ke kualua, ke kuakolu o ka nonoʻo ʻana. ʻAʻole kēlā ʻo ka mea mua. A no ka ʻōlelo Hawaiʻi, kapae, hopena. I ʻae a ʻano kēlā mau mea pau. Kāu mea e wehewehe nei, ʻaʻole ia, ʻaʻole, ʻaʻole ia he pilina ʻōlelo wale nō, he pilina ʻōlelo, akā he, he hoʻokuanaʻike i ka manaʻo o ke kanaka no ke kūlana o ke kanaka i loko o ka honua, i loko o kēia ao, ma ke kuanaʻike Hawaiʻi, i ʻokoʻa paha ʻeā mai ka, ka ʻōlelo haole. No laila, ʻaʻole pili kēia i ka words wale nō, ʻaʻole pili kēia i ka grammar wale nō, akā pili kēia i ko kākou ʻike ʻana, i ko kākou kūlana, ko kākou mea nui a mea nui ʻole paha i loko o ke ao o kākou, ʻeā. Um, no, no ka mea, ma ka ʻaoʻao o, o kaʻu e hana mau nei, no laila, inā, inā he ʻōlelo, ke ʻōlelo wau i mua ka poʻe, hōʻike wau i ka hapanui ka manawa, hoʻokahi manaʻo, a pili i ke kuanaʻike. Yeah. No, no ka mea, uh, ke wehewehe wau no kēia, A maopopo iā kākou, mai make ko kākou mau waha e hoʻohamani i nā mea pau ma muli o ka paʻa o ka ʻōlelo Pelekānia i ko kākou mau waha hapanui, hapanui o kākou. A inā kākou hoʻohuli kēlā kuanaʻike, a kēia manawa, hiki au ke walaʻau, hiki au ke kūkala i mua ka poʻe, he, he ʻōlelo ka ʻōlelo Hawaiʻi e haʻahaʻa ai ka mea ʻōlelo. ʻAʻole wau, a ʻōlelo wau ka mea ʻōlelo, ʻaʻole wale nō ka Hawaiʻi. A ʻo ka haʻahaʻa, he mea nui ka loaʻa, ʻoiai he kanaka. A ma ka, no ka mea, ma ka ʻaoʻao o ke kanaka, paʻa ko kākou mai make ʻana e, e mālama i kā kākou mau mea. E, a, ʻaʻole wau ʻōlelo nei e ʻānunu, akā, he, he ʻano kēlā o ke kanaka. No laila, ua ʻike nā kūpuna i loko o ke kūkulu ʻana i koʻu manaʻo, koʻu kuhi, a he ʻōlelo ka ʻōlelo Hawaiʻi e hoʻokaulike ai nā ʻano a pau o ke kanaka ʻana. He, he akamai ko ke kūkulu ʻia o ka pilina ʻōlelo Hawaiʻi. A he akamai ka hononoho ʻia o ke, ke kuanaʻike hoʻohaʻahaʻa i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, a me, a me ona mau ʻōlelo noʻeau me nā ʻikeoma a pau e pili pū ai, a ʻo ke aliʻi, a he, he aliʻi ka ʻāina, he kauā ke kanaka. Maʻalahi, kiloi kākou, a kiola kākou i kēlā ʻōlelo ʻana i waena o nā poʻe pili a pau me ka luʻu ʻole ʻana ma kekahi ʻano hohonu loa. Pēlā nō. He, ka manaʻo ma kahi o ka translation. Ua, a laila, inā ʻo ka ʻāina ke aliʻi, ʻo ia ka mea nui. ʻAʻole ʻoe, ʻaʻole kāua, ʻaʻole kā kāua ʻōlelo. No laila, ʻaʻole maopopo, no ka mea, kēia manawa i loko o kēia hoʻīnana hou ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā kula, a me nā keiki, noʻonoʻo kākou i ke kanaka, a ʻo ia ka mea nui. A ʻōʻili kēlā kuanaʻike i ka ʻōlelo Pelekania, ʻaʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ka ʻāina ka mea nui ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, ke paʻa ka ʻāina, paʻa kāua a me kā kāua ʻōlelo. A, a hana nui, hana nui ka wehewehe ʻana no ka mea, ho, hoʻi, hoʻi mau ko noʻonoʻo i ka wā kamaliʻi o kaʻu mau keiki i kēia. No ka mea, ho, ua, a, ʻōpiopio wau i kēlā wā. ʻAʻole wau ʻike A i kaʻu e wehewehe nei ma koʻu ʻano o ka wehewehe ʻana, ʻaʻole, ʻaʻole wau ʻike kēlā koʻu, koʻu wā ʻōpiopio. A no laila, ua hoʻoholo wale nō wau i ia wā, hoʻoponopono kēlā, ua lohe wau mai ia noʻeau mai, hoʻoponopono kēlā kuana, kēlā ʻaoʻao kuanaʻike o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a me, a me a Laiana kekahi, a ua kākau ʻo ia kāna palapala kauka e pili ana kēia kekahi, a ka, ke, ka, ke kuanaʻike Hawaiʻi i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi. A ma ke kūlia ʻana ma laila, ka hāʻawi ʻana kēlā uh, kuanaʻike i nā keiki, ua holomua pū nā keiki ma ka ʻaoʻao a um, hoʻokomo ʻia lākou i ka papa hula me mm -hmm. Kumu Snowbird. A hīmeni pinepine, oli pinepine, komo i nā ʻaha, a ʻaʻole nānā kīwī, a ʻo ia nā keʻehina, a laila kekahi mea ʻano kūʻē mau ʻia, akā ʻaʻole, ʻaʻole hōʻike ʻia nā moʻolelo Kalikiano iā lākou. ʻO ka moʻolelo Hawaiʻi wale nō e, e kūkulu ai ko lākou a ka ʻikena e ʻike ai lākou i ka honua ma Hawaiʻi. Ia hoʻokahua ʻia ma Hawaiʻi. ʻAʻole ma kekahi moʻolelo. No ka mea, ʻōlelo wau moʻolelo, ʻaʻole wau hoʻāʻo nei e hoʻopilikia, hoʻopilikia, hoʻemi ka mana ke kūlana o kēlā hoʻomana. Akā ʻōlelo wale nō wau, he mau moʻolelo e koho ai, a no kēia ala e hoʻāla hou ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu ʻohana, hoʻohana ʻia ka moʻolelo Hawaiʻi. ʻO ia ke kahua e haʻawina ai nā haʻawina. ʻO ia ko kākou moʻolelo i hoʻoulu ʻia, A hana nui naʻe ka ʻōlelo ʻana pēia i nā kaiāulu kēia. Ko kākou ʻāina e ko kākou kūpuna. He mau manaʻo koʻu ma laila, akā, ʻaʻole, ʻaʻole lawa ka manawa, he mau kumuhana ʻokoʻa e, e kūkā ai, a mamake wau e ʻae iā ʻoe i kēia manawa e, e a, hōʻike mai kou mau manaʻo. Akā, a, hoʻokahi hou nīnau no kēia kumuhana a laila haʻalele kāua. A, no laila, ka walaʻau ʻana no kēia mau, a, a hiki i kēia, ʻo ke ʻano o kāu mau keiki, ka, ka hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A, ʻaʻole ia he mea maʻamau loa. ʻEā, ʻo ka hapa ʻuʻuku loa a kēlā ʻano keiki i nā keiki a you know, e mea, e aʻo ana, e, e hānai ʻia ana ma ka ʻōlelo haole. 99 pakeneka o lākou, 99 kiko ʻeiwa ʻeiwa ʻeiwa, a laila loaʻa kēia mau keiki. A, no laila, ke noʻonoʻo kākou i kēlā poʻe hānai ʻole ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, hele i ke kula kaiapuni paha, hele paha i uh, ke kula nui, a akā, kula ke ʻōlelo wau kula nui ma ke ʻano ma laila i aʻo ai, ʻeā. A hele wau makahiki ʻelua, ʻekolu, ʻehā, haʻalele. A, a laila paʻa wau i loko o kēia mau hemahema maʻamau o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana i loko o kēia ao ʻōlelo Pelekānia. No laila, pehea wau e hoʻoponopono ai i kēlā, i kou manaʻo, me ka hoʻi ʻole i ke kulanui? No ka mea, he makua wau, loaʻa kaʻu mau keiki, hana wau, makemake wau e hoʻoikaika ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mamake wau hoʻoponopono i kēia mau pilikia, akā ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻi i ke kulanui. Akā he ʻike pū koʻu i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano. Ke ʻimi nei wau i ka hoʻoikaika, ka hoʻokāʻoi, ka hoʻohawaiʻi ʻana i kaʻu ʻōlelo Hawaiʻi. He mau manaʻo kou no ke ala e hoʻoikaika ʻia i kēlā mau mea? ʻAe. A, hoʻoholo. ʻOiaʻiʻo, ʻaʻole wau manaʻo nei e hoʻēmi ke koʻikoʻi. Hoʻoholo ma kou kūlana pilikahi, hoʻoholo a hoʻohiki iā ʻoe iho e aʻo ana wau. No ka mea, i loko o kekahi o nā puke, ʻo Ka Lei Haʻaheo he ala, loaʻa nā papa ma ka pūnaewele. A inā hoʻoholo ke kanaka e hoʻopaʻa ʻelima huaʻōlelo kēlā me kēia lā, ma hope o hoʻokahi makahiki, nui nā huaʻōlelo. Inā A hoʻohiki ke kanaka e ʻimi i mau hoaloha i ke ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi ʻano, a ka walaʻau ʻana no ʻumi minuke kēlā me kēia pule no hoʻokahi makahiki, he kōkua. A ma muli o YouTube a pēlā aku, loaʻa ka ʻike ma ka pūnaewele. ʻO ka mea koe, hmm, ka, ka, ka hoʻoholo ʻana. ʻAe. Kala mai. ʻAe, ʻae. No kākou. Hana nui, no, no ka mea, a, ʻōlelo ana wau, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau ma neʻi, ma ke kūlana nei o kaʻu ʻōlelo me kaʻu mau hana, inā ʻaʻole wau hoʻoholo iaʻu iho. E ʻimi. E ʻimi mau. ʻAe. Haʻalele ana ka ʻōlelo. ʻAe. And ʻo ia ka ʻōlelo a ʻAnakala Eddie, a, liʻu ka paʻakai. Liʻu ka paʻakai. Yeah. Ai ma ʻō ma ʻaneʻi, akā, he kuleana ko kākou ma ka ʻimi ʻana, kiʻi ʻana, kaka kēnā iʻa i ka wai a laila ʻai i kona ʻono, ʻeā. Yeah. A, akā loaʻa kēia mau lā, ʻaʻole like, ʻaʻole kēia o nā 70, a pōmaikaʻi kākou, ʻaʻole kēia o ka wā o ka microfilm, ka microfiche, ʻaʻole pono e pau nā maka, ʻeā. ʻOiaʻiʻo, maʻalahi ka loaʻa o ka ʻike kēia manawa. Akā, lako, ʻeā. A ʻaʻole pau, mau nō ka pono e hoʻonui hou, akā no ka hoʻomaka ʻana, no ka ʻimi ʻana, loaʻa, ʻeā, e, e kiʻi kākou, e hoʻohana kākou. A. ʻO ia, e lele kāua i kekahi kumuhana. A. ʻO ka mea wale nō, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau mamake e, no ka mea, ʻaʻole wau ʻōlelo nei he hoʻopalaleha ke ʻano o ko ka poʻe mālama ʻana. ʻAʻole wau ʻōlelo nei kēlā. Paʻahana ka poʻe. A laila, ʻo ka mea, ka loa me ka laulā o ka mea e hiki ai ka lolo ke ʻauamo, maopopo iaʻu he palena ko laila. A ʻokoʻa ka palena o kēlā kanaka kēia kanaka. A ʻaʻole, ʻaʻole wau, no ka mea, ʻaʻole wau mamake ʻōlelo kaʻu e ʻōlelo nei. I loko o kēia, manaʻo wau, inā haʻahaʻa ke kanaka, a makemake nui ʻo ia, e ʻimi ana ʻo ia. A ke ʻimi, e loaʻa ana kekahi mea. Okay. Maʻalahi loa ka ʻōlelo ʻana kēlā. Akā, a, ʻaʻole wau maopopo pū, a ʻaʻole nui loa nā mea e loaʻa, loaʻa nei ma ka ʻaoʻao ʻike Hawaiʻi, e ʻike ai ka Hawaiʻi i kona Hawaiʻi ʻana. No ka mea, kala mai, hiki ke walaʻau no kēia ke, o kala mai. A, ua, ua a, lilo nā mea he nui i ka lāhui. A, mai ka naʻau mai, mai nā ʻohana mai, he ʻike, he ʻōlelo, a he moʻokūʻauhau, he moʻolelo, he akua, he ʻāina maoli. ʻAʻole wale nō ka ʻike no ka ʻāina, akā ʻaʻohe ʻāina. ʻOiaʻiʻo. No laila, ua lilo. A i loko o kēlā lilo ʻana, ʻo ka ʻeha wale nō koe. No laila, a, Yeah, ʻike wau. Ma muli o kēlā, inā ʻaʻole ke kanaka hoʻomakalahia i kēlā ʻeha, pehea nā lā ʻo ia makemake ai? Pehea nā e lawa ai kona ʻolu loko e ko, e, ho, e, e, e hoʻomaka ai ma, ke, ma kēia ala? No ka mea, ʻaʻole na ke kanaka ʻimi inā ʻaʻole ʻoe ʻike, ʻaʻole loaʻa. A inā ʻike ʻo ia ʻaʻole loaʻa, he, na, he ʻaoʻao naʻau ko laila. A no laila, ʻaʻole ʻo ia maʻalahi. ʻAʻole ʻo ia maʻalahi. No laila, mamake wau a hoʻopuka ʻia kēlā. ʻIke wau, ʻaʻole ʻo ia maʻalahi. ʻEha. A kaumaha. No ka mea, hoʻi wau i kēlā nīnau o koʻu wā kamaliʻi he aha i mea he Hawaiʻi, a manaʻo wau, pēlā ko kākou a pau ʻauamo ʻana. Pēlā ko kākou a pau nonoʻo ʻana a nūnē ʻana, a no ka hapanui, inā ʻaʻole, ʻaʻole maopopo, no ka mea, ma ka ʻaoʻao hoʻonaʻauao kekahi, ʻaʻole maopopo inā walaʻau kāua no kēia, akā ʻo ia kekahi kumu nui i wehe ʻia i kēia ʻano kula ʻōlelo Hawaiʻi e hoʻolako ai, e hōʻemi ai ka loaʻa ʻole, ka nele o ko nā keiki ʻike ʻana iā lākou iho, ka hoʻolako ʻana i ka waihona kanaka. A no laila, mamake wale nō wau ʻōlelo kēlā, ʻaʻole me ka manaʻo he kuʻakuʻai ʻana i loko o kēia, e, e, e noho, ʻōlelo, inā ʻoe hana kēia, loaʻa kēia, a ʻo ia ke kumu e hana ai, ʻaʻole me kēlā ka maʻalahi. Kala mai. No, mahalo, mahalo. ʻO ia ka ʻoiaʻiʻo, ʻeā. A, akā manaʻo wau he kōkua i ka poʻe e ʻimi ana, ʻeā, mm. ke ʻike i kēia ʻano kanaka, a wali i ka ʻōlelo, a i ma kēia pae o ka ʻike, ka ʻōlelo ʻana, e brah, you know, ʻae, ʻike wau, mm -hmm. yeah, yeah. ʻaʻole maʻalahi, ʻaʻole ʻo ʻoe wale nō. ʻEā. Oh, halehale ka makaʻu kekahi. Right. Ko kāua walaʻau, walaʻau ʻana me kēia, ke hoʻolaha ʻia nā poke wikiō i waena o ka laʻolaʻo ke ao ākea, ʻike ka poʻe, oh, pehea nā lā wau hōʻea ai i laila? Mm -hmm. A ʻike, ʻike kāua, hemahema kāua. ʻAe. I loko o kēia. ʻAe. No laila, halehale ka loʻohia. Halehale ka makaʻu, ka weliweli o ka hōʻea aku no ka mea ʻike ʻia, nui loa ka hana e hōʻea i laila, a nui loa koe kā kāua hana e hōʻea i ko kāua. ʻAe. Akā, i loko o kēlā hana nui, he nui ka loaʻa. Nui koe. Yeah. Mm -hmm. Akā, ʻae, mahalo, he nui koe. A ma laila ka maluhia. ʻOluʻolu kākou kekahi manawa i ka, ka ʻauhua, ka ʻauola, ʻeā? Ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ola ka, oh, uh, ʻaʻole pau. ʻAʻole pau. ʻAʻole pau. A ʻoi loa aku ko kākou kokoke i ka hoʻomaka ʻana ma mua ke kokoke i ka pau ʻana. I ka pau, yeah. oh, yeah. And, and ʻaʻole, I mean, and, and maikaʻi, you know, yeah, maikaʻi. kākou, he, he kuleana ko kākou uh, i loko o kēia moʻolelo, akā, ʻaʻole hiki ke, no, no, ʻaʻole hiki ke kuhi i nā, you know, oh. Nānā i ka nui o kā kākou i hana ai. Mm -hmm. Guess what, brah? ʻAʻole wau ma laila ma nā 80. Mm -hmm. ʻAʻole wau ma laila ma nā 70. ʻO koʻu wā kēia. No laila, he aha ka mea e kuhi ʻia i kēia wā i ke 40 makahiki, i ke 50 makahiki? ʻAʻole wau mamake hōʻea i ka makahiki 2100 a mau nō ka walaʻau ʻana no nā 80. Mea like. Yeah, he aha kā kākou, yeah, mm -hmm. i kēia manawa ʻānō i kēia mua aku? Well, mahalo wau no ka mea ke ʻike nei wau ma ka holo o nā hanauna. Holo pū ana ka haʻahaʻa o ke kanaka, ka haʻahaʻa o ka Hawaiʻi ʻana. A ʻōlelo pinepine wau no ka haʻahaʻa no ka mea, ʻo ia nā ka mea e ola ai ka lāhui. Ke ʻike, ke ʻike kākou i nā mea e nele nei, a e hoʻohana ana kākou i ko kākou ʻano haʻahaʻa i mea e unuhi ai ka ikaika e lawa ai kēia kiʻi ʻana, kēia ʻimi mau ʻana. A ʻaʻole ma ka lawa ʻana kohu mea lā, no ka mea, hopohopo, hopohopo wau i a no kēlā huaʻōlelo kūʻai kūʻai, ma hopohopo wau i ke kekahi manawa ka hāʻawi, ke aʻo ʻana o nā kumu i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka manaʻo a e loaʻa ana kekahi kūlana hanohano ma kēlā aʻo hāʻawi ʻana. ʻAʻole ʻo ia he hāʻawi manawaleʻa. No ka mea, ho, ʻaʻole wau hopohopo kēia, a mamake wau hoʻopuka i kēia no ka mea, ke ʻōlelo kāua no kāu i hāpai maila, ʻo ia, ʻo ka ʻīkoi kēlā o kā kāua papahana o ka hanauna nei. Ko kāua wā kēia, ʻo ka ʻīkoi ka haʻahaʻa. No ka mea, inā manaʻo kāua, he kūlana ko kāua, e ʻoi aku ai wau ma mua o kekahi Hawaiʻi, ʻaʻohe lanakila o laila. ʻAʻohe. A laila, a, ke a, kū kāua a, ma kēlā ʻano, a ʻike ka lehulehu iā kāua ma kēlā kūlana, ʻaʻole nā lā, ʻaʻole kēlā he hana e ʻumeʻume ai iā lākou i o kāua, me kā kāua papahana. He, he mea hoʻoweliweli ai kohu mea lā. ʻO ko kāua kuleana ke hoʻohiki kāua i kā kāua papahana hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻōla ʻike, kuanaʻike Hawaiʻi, ke kiʻi ʻana i ka lāhui. A ʻaʻole wale nō ke kū ʻana ma laila me ka minoʻaka pū, hoʻohana keu i kou mau wāwae e kiʻi, hele, kiʻi iā lākou. ʻAʻole, ʻaʻole kū wale nō ma kou hanohano iho e lawa ai kou ola. ʻAʻole pili. Manawa ʻo ia kekahi um, hemahema paha o ka nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, mm. ke kuanaʻike o ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi, e, eia mākou ma ʻaneʻi, hele mai, hele mai. Akā noʻu, ʻae, eia mākou ma ʻaneʻi, mamake hele mai, hele mai. Mm -hmm. Akā ʻike pū wau, aia ʻoukou ma laila. Yeah. No laila, mamake wau hele kiʻi iā ʻoukou, ʻeā? A no ka mea, mea nui kou kōkua, akā mea nui, i koʻu manaʻo, mea nui kēia iā ʻoe kekahi. Yeah. Pono wale nō e a kūkulu ʻia kahi uapo ma waena o nā ʻaoʻao mm -hmm. ʻelua a lilo kākou, a lilo hou kākou he, he hoʻokahi ʻaoʻao. Akā, a manaʻo wau, ʻo ia kekahi māhele e hoʻoikaika ai ma ka ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole kākou e noʻonoʻo e ʻimi ka poʻe iā kākou, e ʻimi kākou mm -hmm. i ko kākou poʻe. Inā aia lākou ma kahakai, i kahakai kākou. Mm -hmm. Inā aia lākou i uka, a laila, i uka kākou. ʻEā, mm. hele i ka poʻe, ʻaʻole e noʻonoʻo hele ka poʻe i ka ʻōlelo a i ʻole iā ʻoe i ka papahana. A no, a no ka mea, ʻike kāua i ka waiwai o kēia kūlana nei. ʻAe. Ua, ua piha. Kaʻu mau mea i nune ai koʻu wā kamaliʻi, hoʻolako ʻia wau, hope piha ʻia koʻu ʻuhane i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i hiki ai iaʻu ke heluhelu i nā moʻolelo e walaʻau ai iā ʻAnakala mā me nā ka poʻe ma, ma Kauaʻi. Piha koʻu Hawaiʻi ʻana ma ʻō loa aku o ke ʻano o koʻu ʻili, ka mea ʻike ai ma ke aniani kū, kēlā kakahiaka kēia kakahiaka. ʻIke wau, piha wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Piha wau i ka ʻike Hawaiʻi a me nā mea aʻu i a ka mea, nā mea aʻu i a ka mea loaʻa iaʻu ma koʻu ʻimi ʻana ma kēia ala. Hope piha ʻia wau ma kēia ala. Mm. ʻO ia. Okay, no laila, e waiho ana kāua i kēlā kumuhana ma laila no ka manawa. ʻElua hou, a ʻike ʻaʻole maikaʻi loa. Ke holo nei ka manawa. A no laila, mamake wau e nīnau iā ʻoe inā mamake ʻoe e lele i ke kai aupuni a i ʻole mamake lele i ka i ke kākā uhi. Aia ʻoe ba. He mau, I mean, ma ko ʻaoʻao he kai aupuni? Yeah. Okay. A laila e, e lele hou i ke kākau uhi. No laila, uh, Kenole, e kiʻi kāua i kēia kumuhana ma ka, ma ka pōʻaiapili uh, kaiapuni mm. i kēia manawa. Mamake wau e hōʻoia i kaʻu mau nīnau. Um, pehea kēia? ʻIke, manaʻo wau, maʻalahi a palekana ka noʻonoʻo ʻana, ʻike ka poʻe ʻo ka papahana kaiapuni he immersion program. Mm. Akā, ma ʻō aku o kēlā, ʻaʻole wau manaʻo he palekana loa ka ka manaʻo ʻana, ka mahuʻi ʻana i ka paʻa o ka ʻike ma waho, ma waho aku o kēlā. Ma, ma ka maʻamau, kanaka maʻamau. Um, no laila, he aha ka papahana kaiapuni? A he aha kona kūlana i ka ʻōnaehana mokuʻāina? A pehea e ʻokoʻa ai paha ka papahana kaiapuni mai ke kula, ka ʻoihana aupuni, kula aupuni maʻamau? Mm. A he mau ʻaoʻao e kālailai ai i kēia, e ʻike ai i kēia. Kekahi, a ʻaʻohe ʻokoʻa He ʻo ka, ʻo ka mea wale nō ʻokoʻa ai ka papa kaiapuni me ka papa ʻōlelo Pelekania ka ʻōlelo. Aʻo ʻia nā mea like, koi ʻia nā ana hoʻohālikelike like, hoʻohana ʻia nā puke like i uh, kāpili ʻia i ka pepa keʻokeʻo a kākau ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma luna o nā puke ʻōlelo Pelekania. ʻO ia kekahi kuanaʻike. Ma laila kona hoʻomaka ʻana. Ua ʻano ulu ʻo ia a hiki i kēia manawa, he, uh, he wahi E, no ka mea, ke kala mai, ke hoʻomanaʻo nei wau i ke kulekele o ka ʻAha Hoʻonaʻauao, a he wahi e aʻo ai ma ke kūlana like, e aʻo ai nā ʻōlelo ʻelua o ka mokuʻāina. E, e kū ai ka ʻike ʻōlelo Pelekania ma ke kūlana ʻike like ma waena o nā keiki me ka ʻike ʻōlelo Hawaiʻi. A kiʻi wau, kiʻi wau i kēlā no ka mea, ʻo ia, ma ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ia kaʻu pahuhopu. A he pahuhopu kūikawā. ʻAʻole wale nō ka, uh, ka hoʻīnana ʻana ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻōla. Ola, ola ka ʻōlelo ma kona ʻano, akā, uh, Ke manaʻo nei wau, inā ʻaʻole hiki ke like ka mākaukau o ko nā keiki ʻike ʻana i ka i nā ʻōlelo ʻelua, e koho ana lā lākou i kekahi ma kahi o kekahi. A hiki i kēia manawa, ʻike kākou, koho, koho ana nā keiki i ka ʻōlelo Pelekania. ʻAʻole no lākou ka hewa, akā, ma ka ʻaoʻao ʻikepili, ʻo ia. No laila, a ke, ke manaʻolana nei au, ʻo ka pahuhopu nui o ke kaiapuni, ka, ka hōʻea ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka, ke kūlana paʻi a paʻi me ko nā keiki ʻike ʻana i ka ʻōlelo Pelekania. No laila, ke ʻōlelo nei ʻoe, ʻo kou manaʻo kēia, akā, he manaʻo kēia i hoʻopaʻa ʻia ma ka, he aha kā o ka ʻaha hoʻonaʻauao? Ke kulekele. Kulekele. Ma lalo, ma lalo o wai kēlā? A, ka ʻōnaehana. Ka, ka BOE. Mm-hmm. No laila, a. ʻOle, ʻōlelo ʻia he, he biliteracy kēia. ʻAe. Bicultural biliterate. ʻO ia nā huaʻōlelo hoʻohana ʻia i loko o ke kulekele. Ke hoʻokō ʻia nei? ʻAʻole. ʻAʻole. Yeah, ʻaʻole. No, no. Pehea lā? I mean, ma, ka, ma, ma ke kiʻi ʻana i ka, a kēlā poke ʻōlelo bi, ʻelua, a kohu mea lā, um, pae like ia. ʻO ia ke kumu kou kiʻi ʻana. Inā, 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 inā hiki ke kū nā ʻōlelo ʻelua ma ke kūlana like o ka ʻike a me ka poeko, ka heluna huaʻōlelo, ka paʻa o ke pilina ʻōlelo, he, he, inā hōʻea kākou i laila, lanakila. Yeah. No ka mea, he koho. He, he koho ʻoiaʻiʻo. ʻŌlelo ana ka poʻe, oh, hāʻawi nā keiki i ke koho, hāʻawi nā keiki i ke koho. Mm -hmm. ʻAe, ke hoʻāʻo nei, akā pehea ana lā kākou i, inā uh, hoʻomākaukau wau kekahi pāʻai no kāua. Yeah. A laila, kekahi, Kaleto makaloni, laiki, kai koiū ma luna, ʻiʻo hōʻono i ʻono loa i ma ka nānā ʻana, ʻono loa ke nānā aku. A laila, ke kēia ʻaoʻao, he, he pā liliʻi, liliʻi wale nō ka laiki, hoʻokahi ʻāpana moa. E koho ana nā keiki i ke aha? ʻAʻohe koho. Ma laila. ʻAʻole nō koho kēia. Pēlā ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole i lako like. Ma ka ʻaoʻao kālā, ma ka ʻaoʻao kanaka, ma ka ʻaoʻao ʻike, ma ka ʻaoʻao kūlana ʻōlelo, a, a i loko o ka ʻōnaehana, ʻaʻohe kanaka nona ke. nona ka ʻike pili, nona ka ʻike, nona ke kuanaʻike e a e alakaʻi pono ai i kēia papahana. ʻAʻohe. No laila, ʻo wai, no laila, na ka DOE e hoʻokele, a no lākou ka mana hoʻokele o ka papahana kaiapuni. ʻAe, ʻae. A. No ka mea, he kulekele papa hoʻonaʻauao a ma lalo mai o ka luna ʻoihana, ʻo ia ke alakaʻi nui. ʻO kona kuleana kēia. A pehea nā, pehea lā lilo ai kēia ʻo ia kona kuleana, ʻaʻohe, ʻaʻohe ona ʻike no kēia. ʻAʻohe ona ʻike ko Liliʻu. No laila, pehea kākou e, uh, and ʻaʻole wau ʻōlelo ana i loko o nā palena o ka mokuʻāina. No ka mea, loaʻa kēlā mau palena, akā, manaʻo pū wau, ʻaʻole hiki iā kākou ke kau palena iā kākou iho i ia mau palena. Pono kākou e noʻonoʻo ma ʻō loa aku o nā palena, a laila, inā pono e hoʻēmi ʻia a kū i ka palena, a laila, hoʻēmi ʻia. Akā, a, no laila, ma ka nānā ʻole ʻana i nā palena o ke aupuni a me ka ʻōnaehana e kū ana i kēia manawa, ke noʻonoʻo i ka hoʻokumu i papahana kaiapuni maoli e hoʻokō maoli ana i kēia mau manaʻo, kēia mau pahuhopu. He aha kēlā i kou manaʻo? A no wai paha ke kuleana o ka hoʻokele ʻana i kēia he keʻena ʻokoʻa, a ʻike wau ka ma ke kaiāulu loaʻa kēlā pila, ke puka kēia maliʻa he nūhou kahiko kēia, akā ke puka loaʻa ka ka pila no ka CAS, ʻeā, um, he he kaiapuni superintendent nona ke kuleana o ka ka papahana kaiapuni. Um, I loko naʻe o ka ka ʻōnaehana mokuʻāina, um, he aha kou manaʻo inā hiki ke, yeah, inā ʻo kēia ka makahiki 19 86 ka wā i hoʻomaka ʻia ai ke kaiapuni, akā, ʻike kākou i, i nā mea a kākou e ʻike ana i kēia lā. Mm -hmm. Yeah, pe, he aha paha ka ʻokoʻa o ka hoʻokumu ʻana i kēia papahana? A, manaʻo wau neʻe mālie, ulu mālie. Inā, inā ua hiki kula. A hana nui, paʻakikī ka ʻōlelo ʻana pēlā. No ka mea, ke hōʻea ka, ke kuanaʻike o ke kanaka Hawaiʻi ma ka pae e ʻike ai, oh, hiki iaʻu ke aʻo, hiki ke hoihoi ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi iaʻu a me koʻu ʻohana, oh, kiʻi wau. A no laila, a no ka mea, ma kekahi kuanaʻike i loko o ka ʻōnaehana, mai make kekahi poʻe e wehe wale nō i nā kula. Ke hoihoi kekahi poʻokumu, kekahi kaiāulu, wehe i loko o ka lako ʻole paha. Ka lako ʻole. A me ka, inā kāua kālailai i ka heluna hakahaka kumu kēia manawa i loko o ka ʻōnaehana, ke, ke hoʻi aku nei i ka haneli. Nui loa. Nui. A ua mau kēlā nui ʻana hoʻokahi hanauna aku nei. Pēlā ka lako ʻole. A no laila, uh, i, inā ua hiki ke hoʻi, hoʻi aku i kēlā wā, E, e hui nā alakaʻi o ia wā ma luna o kēia mea ʻo ka wehe, wehe wale ʻana nō e nui ai ka heluna o nā haumāna ma kahi o ka nui o ka maikaʻi o ka papahana. No laila, ʻelua mea e koho ai, no ka mea, i loko, Ia, pa, ʻaʻole wau ʻōlelo nei pololei kaʻu e kuhi nei. Ke ʻōlelo wale nei nō, inā ua, ua ulu mālie me ka maikaʻi loa, a laila hoʻolako ʻia nā papahana hoʻomākaukau kumu, hoʻolako ʻia nā papahana haku haʻawina, hoʻolako ʻia nā papahana e hoʻonui ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā hale, no ka mea, ʻo ia ka pahuhopu. Ka, ka lele ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nā hale. Na ka hiki i ka mokuʻāina ke kōkua. No laila, no laila. He kuleana ko lākou e kōkua. ʻAe, hiki nō. Ma o, yeah. Ka kōkua. Kōkua. ʻAʻole alakaʻi. No, hi, e, a, e ʻōlelo ana wau, hiki i ka luna ʻoihana kēia manawa, a ʻōlelo wau, no, no, no laila, kēlā, ka luna nei, ua hoʻāʻo wau no ke kūlana me ia, ka hūnāhūnā ʻia. A, no ka mea, inā ʻike ʻo ia, ka luna ʻoihana, ʻaʻole wau ʻōlelo no kona inoa, akā, inā ʻike ʻo ia i ke alakaʻi ʻana kekahi kula ʻōlelo kaiapuni a ʻōlelo Pelekania, ʻo ia ka ʻike e pono ai kēlā alakaʻi ʻana. Inā ʻike ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike ʻo ia i ka paʻakikī o nā ala ʻelua a me nā. nā lako e pono ai nā ʻaoʻao ʻelua. ʻO ia ka ʻike e pono ai ke alakaʻi ʻana. Pehea nā lā e hoʻokohu ai ka papa, papa hoʻonaʻauao i kekahi kanaka ʻike ʻole nona kēlā kuleana? No, no, no ka mea, kēia ka pilikia, ʻōlelo pū ana ʻoe no kēlā luna kalana kaiapuni. Yeah. ʻO wai kona luna? Ma laila ka pilikia. A laila, koho ana ka luna ʻoihana iā ia. Yeah. A laila, a, ʻaʻole, a, inā kākou kālailai kēlā kūlana, ʻaʻole ka uniona kūpalepale iā ia. ʻAʻohe uniona no kēia. Mm -hmm. Hiki ka luna ke kāpae iā ia i loko o ka ka pahupahu kūpono ʻole ʻana, ka ke kūʻē kūpono ʻole ʻana i ko ka luna manaʻo no kekahi mea, kāpae. Hoʻokuʻu, koho kekahi kanaka hou, ʻaʻohe mea ʻē aʻe e hana ai. Koe ke alu ʻana o ke kaiāulu a puni ʻo ia e kākoʻo ai. Hemahema kēia, no laila, ke, ke ʻimi aku wau i ke ala e pono ai, manaʻo wau ka luna. E ke hai ʻia ka luna, koi ʻia ko ka luna ʻike ʻana i nā ʻōlelo ʻelua o ka mokuʻāina, koi ʻia kekahi mau makahiki ma nā ʻaoʻao ʻelua o nā papahana mokuʻāina, no ka mea, ka ʻaoʻao Pelekania me ka ʻaoʻao Hawaiʻi, he papahana mokuʻāina, ʻae ʻia, hoʻoholo ʻia, ʻauamo ʻia, a laila, hai kēlā kanaka. I loko o ka, no ka mea, ʻaʻole wau ʻōlelo nei, hema, uh, hemolele ana kēlā kanaka ma kona ʻano he kanaka, akā he hoʻomaka maikaʻi. Mm -hmm. A pehea lā ʻo ia hoʻouna, hoʻouna ai i, i nā lako i nā wahi kūpono, inā ʻaʻole ʻo ia ʻaʻapo iki i kekahi a, mahele o kēia. Hup, a, a, kala mai. A, ma kēlā wehewehe ʻana, e aho paha e kūkā no ka papa alaka, papa hoʻonaʻauao. Inā lākou hai iā ia, pehea nā lākou e koho ai iā ia? Inā ʻaʻole loaʻa ka mākaukau o ka ʻike ma laila e koho pono ai. I kai koʻu manaʻo. Pēlā, pēlā e hiki ai i ka mokuʻāina ke kōkua. Yeah. No laila, um, he, he manaʻo kou i ka, i ka, um, ka hoʻokaʻawale aku, a he papa alakaʻi ʻokoʻa ko ke kaiapuni, a i ʻole manaʻo ʻoe, no ka mea, i loko o nā mea pau, i loko o ka mokuʻāina, mm -hmm. ʻeā. Um, a i ʻole e aho ka, um, and ʻaʻole wau ʻike no nā palena ma ke kānāwai, ka mea hiki ke hana ʻia, ka mea hiki ke hana ʻole ʻia. Mm. Akā, he manaʻo paha kou no ka hoʻokaʻawale, he keʻena kaʻawale, he papa alakaʻi kaʻawale no ke kaiapuni, a i ʻole he, he waiwai ka mālama ʻana i loko o kēia ʻōnaehana me ka manaʻo e ʻimi kākou i ka hoʻokūpono i ka ʻōnaehana kū nei no ka pono o ka, ka papahana. Mm -hmm. Ua manaʻo wau, inā hai ʻia kekahi kanaka ʻike ʻōlelo Hawaiʻi a ʻike uh, kaiapuni ma ka ke kūlana luna, uh, luna ʻoihana, uh, ʻōnaehana. No ka mea, he hoʻomaka maikaʻi. Hoʻoponopono ʻia ka ʻaoʻao kaiapuni, akā hiki ke hiki paha ke hoʻoponopono ʻia ka ʻaoʻao DOE kekahi ma ka hoʻohawaiʻi ʻana ma kekahi ʻano. Yeah, yeah. Well, ʻaʻole wau ʻike ke kumu e makaʻu ai uh, ke, kekahi poʻe o ka lehulehu, kekahi hapanui, a he poʻe ʻike ʻole i ka ʻike Hawaiʻi, ʻike ʻole i ka moʻolelo Hawaiʻi, ʻike ʻole i ka ʻōlelo Hawaiʻi, maopopo iā kākou. A ma muli o ko lākou ʻike ʻole i kēlā ʻike, um, e hopohopo ai lākou i kēia nohona nei. Ka, ka nohona nei a kāua e walaʻau nei no kēia mau keiki kaiapuni, ka ʻike ʻana i ka ʻōlelo Pelekania, me ka ʻike Pelekania, me ka, ka ʻōlelo Hawaiʻi, me ka ʻike Hawaiʻi, ma, ka, ma ke kūlana like o ka ʻike. A inā ua hōʻea kēlā mau kānaka i kēia pae, ʻike nā lākou, oh, nani, nani, hiki nā haumāna ke koho, he, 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 uh, akā mai ka namu ʻana, uh, hoʻopilipili wau kēia i ka manaʻo freedom, eh? ʻAe. No ka mea, ʻo ia kā lākou ʻōlelo. Mea nui kēlā, ka hiki i ke kanaka ke koho piha nona ponoʻī iho, mm. me ka ʻike, me ka lako i ke ala e kaʻikaʻi ai ʻo ia ma ke ola. A no laila, manaʻo ana wau, no ka mea, ma luna aʻe o ka papa hoʻonaʻauao, ʻo ia ka ʻaha ʻōlelo. No laila, e hōʻea ana kēia kūkā ʻana iā lākou. Inā ʻaʻole loaʻa ka poʻe ʻike kaiapuni, ʻike ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike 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 Hawaiʻi ma laila, ʻaʻole ana lākou hoʻokohu pono i nā lālā o ka papa hoʻonaʻauao. No laila, ke ke ʻimi kākou i kēia ala, ha, manaʻo wau ʻo kēia keʻehina aʻe ka hai ʻana i kekahi luna ʻoihana ʻike ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike kaiapuni, ʻike moʻolelo Hawaiʻi. A ke, no ka mea, a, inā kākou mamake hoʻoponopono ka ʻōnaehana, hiki iā ia, aia ma lalo o kona mana, inā ʻae ʻia ke kanaka kūpono ma kēlā kūlana, hi, like me ka pelekikena o ʻAmelika, e hoʻokohu ana ʻo ia i nā alakaʻi hou. Nā luna kalana, a inā koho ʻo ia i nā kānaka kūpono nona ka ʻike, a ili ana ko lākou ʻike i loko o nā kula i loko o kekahi mau pule. ʻĀwīwī ana kēia. Inā hai ʻia ke kanaka kūpono, a ʻike kākou kēia manawa, ʻaʻole pono, pau ka pono o ka ʻōnaehana i kēlā. No ka mea, koho ʻo ia i kēia mau luna ʻike ʻole. Hiki ʻole ke hoʻoili i ko lākou ʻike i loko o nā kula, no laila ʻaʻole hōʻea ka ʻike, ʻaʻole hōʻea ke kālā, ʻaʻole ʻaʻole hōʻea nā lako. A ʻaʻole no lākou ka hewa, no ka mea, ʻaʻole lākou ʻike. ʻAʻole hiki ke hāʻawi kekahi o kākou kekahi mea aʻu ʻike ʻole ai. Ke hāʻawi nei ka mea mai koʻu ʻike mai. No laila, a hoʻomanaʻo wau ʻo kēia keʻehina aʻe e hoʻoponopono ai ka ʻōnaehana, ka hai ʻana ka luna ʻoihana hou nona ka ʻike e pono ai nā papahana a pau o ka ʻōnaehana. ʻAʻole wale nō ka ʻike poʻokumu ʻaoʻao Pelekania. He hapa. Pehea e kōkua ai ka poʻe i ka hoʻokō ʻana i kēia manaʻo a kēia, no ka mea, manaʻo ʻike wau, you know, ʻaʻole e a ʻaʻole lokomaikaʻi wale ana ka ka mokuʻāina a e ala kakahiaka, oh, yeah, yeah, he kuleana koʻu i ka ʻōlelo Hawaiʻi, i ka lāhui Hawaiʻi. ʻAʻole. ʻO ko lākou ʻano, ʻo ia ko lākou ʻano, ke walaʻau nei ʻoe no ke kiʻi ʻia o kekahi kanaka hou, he kanaka ʻokoʻa, ʻeā, a Pehea, he kuleana po ka lehu, a he kuleana paha ko ka lehulehu a ma ke kōkua ʻana i kēia manaʻo? A kāhea i nā, nā lālā o ka ʻaha ʻōlelo ma kou kalana, ma kou wahi, kāhea lākou. A laila, uh, e like me kaʻu i wēwē ai ma mua, ʻo, ʻo ka manaʻo hoʻokahi aʻu, aʻu e kūlia nei i loko o nā wahi a pau o koʻu haʻi ʻōlelo ʻana, ʻōlelo ana wau, uh, He mea koʻikoʻi loa ko nā kānaka a pau aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. He mea koʻikoʻi loa ko nā kānaka a pau o Hawaiʻi, mea ʻole ka lāhui, ko lākou lāhui, i ka ʻike Hawaiʻi, na ka moʻolelo Hawaiʻi, a ka moʻokūʻauhau Hawaiʻi. No ka mea, a mai laila mai ka ʻike i loaʻa mai ai ʻo Hawaiʻi ma kona kūlana nani loa i ake ʻia e nā haole a pau o ka honua. Ua lohe paha ʻoe, kala mai. ʻAʻole maikaʻi. No ka mea, ke ʻike kākou a pau i kēia, hoʻolaha kākou i kēia i waena o nā, nā, nā luna makaʻāinana me nā kenekoa, walaʻau ana lākou me kēlā. A, a, no ka mea, pēlā pū nā keiki, ke like ke kūlana o ka ʻike, like ka nui ʻai o nā pā ʻelua, he koho ʻoiaʻiʻo, he koho maoli. A laila, manaʻo ana wau, ke, ke ʻike nā kānaka a pau i kēlā mau pā kūlana like, koho ana nā kānaka a pau, nā kānaka a pau o Hawaiʻi i ka ʻaoʻao ʻike Pelekania a me ka ʻike Hawaiʻi. Koho ana nā kānaka a pau. A ke koho ʻia kēlā, A ke luʻu nā kānaka a pau i loko o ke kuanaʻike o ka poʻe nāna mai kēia wahi nani loa ʻo Hawaiʻi, ʻike ana lākou ko lākou kuleana. ʻAʻole lākou ʻike ko lākou kuleana no ka mea ua kāpae ʻia nā moʻolelo. No, no laila, inā hiki ka poʻe ke kōkua, aʻo i nā moʻolelo, aʻo i ka ʻike, kūlia ma kēlā ʻaoʻao, a laila, ke ʻike ʻoukou i ke, ka nani o ke kuanaʻike nona mai ʻo Hawaiʻi, ka nani o Hawaiʻi, kaʻana kēlā me ka poʻe alakaʻi. Nīnau i nā nīnau ma ka wā e koho ai, hele i nā ʻaha kaiāulu, nīnau i nā nīnau no ka ʻāina. Āhea e pau ai ke kūkulu ʻana i nā hale? Āhea e hopohopo ai i ka hala loa ʻana o nā holoholona o ko kākou wahi? Āhea e maʻemaʻe ai ka wai o ko kākou ʻāina? Kēlā ʻano nīnau, no ka mea, maʻalahi ka nīnau, ʻaʻole wau a me. Ahuwale kēlā mau mea, akā, koho, ma muli o ke kuanaʻike e kū nei, ʻaʻole kākou koho e ʻike. Ke ʻike, ke koho kākou i kēia ʻaoʻao, ʻōlelo Hawaiʻi, ʻike Hawaiʻi, maʻalahi ka ʻike ʻana. No laila, a, a, a he mea kēlā no nā kānaka a pau e koho nei e noho ma neʻi, e um, hoʻokulāiwi nei iā Hawaiʻi. Yeah. ʻO ia ke kuleana, a ke ʻike kākou a pau kēlā, manaʻo wau, lo, ʻike ana kākou i ka loli a wīwī ʻana, akā. Ke mamake nei wau e komo nui i loko o kēia kumuhana me, akā, mamake wau e hōʻea pū aku i ka, um, i ke kākau uhi. Uh, akā, ʻōlelo ana wau, e, hoʻokahi hou nīnau. Mm. Um, Mahalo iā ʻoe ka hāpai ʻana i kēia mau kumuhana. Manaʻo wau he mau manaʻo waiwai koʻikoʻi kēia. A ma ka ʻaelike me ka ʻaelike ʻole o ka poʻe, ʻano mea ʻole kēlā ma kekahi ʻano, akā ka noʻonoʻo ʻana i kēia mau kumuhana, ma ka ma ka haʻahaʻa loa, pono kākou e noʻonoʻo i kēia mau mea, ʻeā. A, no laila, mahalo iā ʻoe. A, ʻōlelo ana wau kēia no ka, no ka Pūnana Leo. Uh, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻEā. A ʻano nīnau mau wau i ka poʻe, he aha ka manaʻo kēlā? ʻEā, ʻaʻole wau, mahalo, ʻae, ʻike wau i ka ʻōlelo Pelekania, ʻike wau, you know, the Hawaiian language shall live. Mm -hmm. Okay, mahalo nui. ʻAe, he aha ka manaʻo kēlā? He aha kona mau hiʻohiʻona? He aha nā mea e hōʻoi ana iā kākou ua ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻale i ola ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua hōʻea aku i kēia pahuhopu, ʻaʻale i hōʻea aku, kēlā mau mea pau. A, a pūʻiwa wau, ʻaʻale nui ka noʻonoʻo ʻia o ka, ka nīnau, a no laila, ʻaʻale nui ka noʻonoʻo ʻia o ka pane, ka hāʻina i kahi nīnau. Akā, ma ka, inā e wehewehe ana wau ma ka pōkole loa, a ma ke kūlana Pūnana Leo wale nō, ʻeā. He aha ke keiki Pūnana Leo? ʻEā, he keiki Pūnana Leo au, he mea kēlā. He aha ke keiki Pūnana Leo? ʻAʻole wau noʻonoʻo he mea kēlā e ana ʻia ai ma kona wā e puka aku ana mai ka Pūnana Leo. He ʻelima ona makahiki. ʻEā. ʻAʻole wau manaʻo he mea kēlā e ana ʻia ai ma kona papa ʻehiku. ʻAʻole paha e ana ʻia ma ka papa 12 ke puka ʻo ia. Noʻu, inā ʻōlelo ana wau, ʻo ke keiki Pūnana Leo, ʻo ia ke keiki, ulu aʻe, A ke loaʻa kāna ʻohana, mālama ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ke keiki Pūnana Leo. ʻIke wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, hoʻoili wau i kēia ʻōlelo Hawaiʻi, hoʻolilo wau kēia ʻōlelo Hawaiʻi he ʻōlelo kumu ma waena oʻu me kaʻu poʻe mamo, ʻeā, keiki, moʻopuna, a pēlā e lilo maoli ai kēia he ʻōlelo ola, inā ʻaʻole ma ke kaiāulu, ma ka liʻiliʻi loa, ma kou kīpuka, ma ka hale. No laila, ʻo ia kaʻu keiki Pūnana Leo, he keiki lilo aʻe i makua, keiki kāna, mālama ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ka ʻōlelo o ka ʻohana. ʻO ia koʻu wehewehena no ke keiki Pūnana Leo. ʻAʻole wau nānā i kāu SAT, ʻaʻole wau nānā i kāu, you know, kēkelē, kēia mau mea. Maikaʻi nā mea a pau. Akā, inā ʻaʻole kākou hoʻokumu maoli ma ka, ma ke kanaka ʻana o ke kanaka, ʻaʻole wau ʻike leʻa i ka waiwai o ia ʻano hana ma kahi o ka ʻike, oh, I can, I can speak Hawaiian. Awesome. Maikaʻi. Um, ke noʻonoʻo ʻoe i ke kaiapuni, he aha ka lanakila ʻana? Ke noʻonoʻo, kēia ka pahuhopu, ʻeā, pehea wau e, ʻo ka haumāna kaiapuni, he kō, he kō ʻole i ka pahuhopu, a he hoʻokō a hoʻokō ʻole i ka pahuhopu, he aha kēlā kūlana i kou manaʻo? A he mea, ʻo ʻoiaʻiʻo, he mea e piolo mau ai kou noʻonoʻo. A, a hiki ke luhi ʻaikena i loko ke kūlia ʻana ma kēia ala. Hopohopo wau i ma ka ʻaoʻao kanaka, a kēia nīnau. A makemake wau, no laila, ʻole ua hāpai wau no ke koho, ke koho ʻoiaʻiʻo. Makemake wau e lawa kona hoʻolako ʻia, kona naʻauao, kona akamai, kona ʻuhane, kona naʻau, a no ka hoʻoholo ʻana i ka mea e pono ai kona ʻohana. A ma kekahi ʻano ʻo ia ihola. E hilinaʻi ana wau i ka ʻike kupuna a me kona ʻono. Ke hoʻolako kākou kanaka i ka ʻuhane, ka naʻau, ka ʻike akamai a i kā kākou mau haumāna, inā kākou hana pono nā kumu, koho ana nā haumāna i ka ʻike kupuna no kona ʻono. A no laila, ʻaʻole wau kūkulu i kēlā ʻo ia ka pahuhopu. Kūkulu wau i ka pahuhopu makemake wau e lako, liuliu ka haumāna a me kona naʻau e koho ʻoiaʻiʻo no kona pono a me ka pono o kona ʻohana. He mana ko laila i ka hiki ke koho. A inā mamake ʻo ia kāpae i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma hope o ka ʻike ʻana i nā mea a pau, inā mamake ʻo ia kāpae, ʻaʻole nō wau ho, ʻaʻole nō wau a hoʻēmi kona kūlana no ke koho ʻana pēlā. Koho ʻo ia ma luna o ka ʻike. No ka mea, ke ʻae kāua, ʻae nā kumu e aʻo i nā keiki, ke hāʻawi nei kākou i ke koho, ʻo ia ihola. No ka mea, ʻaʻole wau mamake a e huhū i kaʻu mau haumāna i ko la, kaʻu mau keiki, i ko lākou koho ʻana i kekahi manaʻo ʻokoʻa ke hoʻohālikelike aku i koʻu mau koho me koʻu mau manaʻo. ʻAʻole, ʻaʻole kēlā he aloha. Yeah, he, he loiloi ʻana, he ana ʻana, he, uh, he kūkulu pahuhopu ʻana no kekahi kanaka. A mamake wale nō wau e mana kēlā kanaka. A hilinaʻi wau i ka ʻono o ka ʻike kupuna, e koho, e koho ʻia kēlā. Ke koho ʻia nei. Akā ʻaʻole wau ʻōlelo, ʻaʻole, ʻaʻole wau hoʻokaupalena ʻana kēlā, ʻo ia ke ana e aloha ai wau, e, e, e lepili ai, e kapa ai wau i kēlā mau haumāna he, he haumāna kaiapuni. Mm -mm. ʻAʻole. Ua manaʻo wau, ʻo ia ka... Um, ʻo ia, no, ʻaʻole, maikaʻi, maikaʻi. ʻO ia ke kumu ka hāpai ʻana i ka nīnau. Yeah. A manaʻo wau, he, ʻo ia kekahi waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā, ka uh, ʻōlelo ana ʻoe, ka hilinaʻi i ka ʻono o ka hua, ʻeā, ka... And, and ʻo ia kaʻu i ʻike ai, e like me ko kākou, uh, ka nui o ko kākou luʻu ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, mm. ʻo ka hapa nui o ka manawa, ʻaʻole nā manawa a pau, akā i ka hapa nui o ka manawa, he mea kēlā e hoʻopili ai i ke, ke kanaka i nā mea Hawaiʻi ʻē aʻe kekahi. Mm -hmm. A, no laila, a ʻo ia kekahi, a, yeah, no, noʻu ʻo ka, ke noʻonoʻo wau i ka, um, ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka, ka papahana, ʻaʻole kēlā ʻo ka pahuhopu, ʻaʻole kēlā ʻo ka, you know, ka, ka, ka pahuhopu, ʻo ia ka waʻa. ʻEā, e hiki aku ai kākou i ka pahuhopu. A, no laila, mahalo iā ʻoe kēia mau manaʻo. Ma hea kākou ma ka... Okay. No, no, maikaʻi. He, pehea, 20 minuke, hiki? ʻAe? Okay. E, e, ʻaʻole e hele ma ʻō aku o ka ʻelua hola. A, ka mamake wai walaʻau no kēia kumuhana kekahi. ʻO ka no ka pololei hiki ke. Waha nui. Hoʻomau ma ka ma ke kula kaiapuni a me kēia mau mea akā ua lawa paha no ka manawa. A e kiʻi kāua i kekahi a ʻoihana āu mm. ʻo ka a, pehea ke, ke kākau uhi, ke kā uhi. Mm -hmm. A ma mua o ka luʻu ʻana i loko o kēlā, ke, ke noʻonoʻo ma ka laulā kēia ka lehulehu, a ke noʻonoʻo kākou i ka tattoo, a kekahi manawa lohe ʻia ka huaʻōlelo ʻo kākau a me ka huaʻōlelo ʻo uhi. No laila, a i wahi haʻawina ʻōlelo Hawaiʻi na mākou, he aha ka e hoʻākāka i kēia mau mea ʻelua, kēia mau huaʻōlelo ʻelua e ʻoluʻolu? ʻO kākau, ʻo ia ka haʻina, ka hana. Kākau i ka uhi. ʻO ka uhi ka mea koe, ka hopena, ka, ka māka o ka ʻili i hoʻokoe ʻia ma ka hana ʻana, ke kākau ʻana. No kākau ka hana, uhi ka hopena. Oh, yeah. He uhi kēia. He uhi kēia. I kākau ʻia. A ma kou ʻili. A, ka ʻaʻole kēia ʻo kaʻu, koʻu kākau. ʻAʻole. ʻAe, okay. Mm, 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 no laila. Koʻu kākau. Komo kākou i loko o kēia kūkā ʻana, a laila, ʻike kākou ke loaʻa ka, ke kākau ʻana i ka uhi. ʻEā? A, penikala, ʻeā, kākau i ka pepa, loaʻa ka huaʻōlelo. No laila, um, me ia manaʻo, i ka wā hea ʻoe i uh, komo ai i kēia ʻoihana, a uh, Pehea i, i, i komo ai ʻoe i kēia ʻohana a, a kēia ʻoihana a, a pehea ke ʻano o ke aʻo ʻana? A hoʻomaka wau ma kahi o ka makahiki 2001 a me kaʻu kumu ʻo Keone Nunes. A, a ua hele wau iā ia, noi wau iā ia e kākau iaʻu ma koʻu wāwae, ke ala niho. A laila, pēlā ko māua hui ʻana, ko, ko māua hui mua ʻana, a ʻaʻole wau i mākaukau, no laila, kipa wau iā ia, a hala hoʻokahi makahiki, a laila wau hoʻi ai, no ka mea, ʻike wau, oh, ʻaʻole wau mākaukau. ʻAʻole no ka ʻeha, akā no ka ʻike e pono ai, e la, e hoʻolako ai i kēlā papahana. A no laila, ua hele wau iā ia, a kākau ʻia wau, ua hele māua kamaʻāina i loko o kēlā hui ʻana, a laila, hele hou aku wau iā ia, noi wau iā ia e kākau koʻu lima, a ma hope o kēlā kākau ʻana, ʻOiai a nui ko māua hui ʻana kamaʻilio ʻana i loko o kēlā wā no nā uhi e loaʻa nei ma koʻu ʻili kēia manawa, a i no no laila ma muli o kēlā kamaʻāina ʻana i noi ai iaʻu e komo i kāna papa, he ʻo ia kāna papa mua, ʻelima mākou. ʻO ia. A. I ia makahiki. ʻO ia. A ʻo wai ke, ʻo, ʻo wai ia mau kānaka? A, a wau, Keliʻimakua, a Vaughn Victor, uh, Mahakoa Lujan a me Kamaka Lujan. Okay. Ia nā, nā Ua lohe wau i ka nui o ia mau inoa. Yeah. Ua, nā, nā me ʻelua, uh, Kamaka a me uh, Mahakoa, poʻe ʻōiwi no ʻAmelika. Oh, yeah. Yeah. Vaughn, uh, Keliʻi, a, a me aʻu, na Hawaiʻi. Oh, yeah. Yeah. Okay. No laila, mamake wau e luʻu i loko o ka, ka manaʻo o kēia mau mea. Mm -hmm. Um, Kuanaʻike, ʻaʻole wau ʻōlelo kuanaʻike haole, kuanaʻike ʻAmelika, kuanaʻike, you know, maʻamau ka poʻe, uh, get a tattoo, it's cool, look good, um, you know, he aha lā ke kumu. I, I was out for the night, a me, you know, pō lehua, a laila, oh, hōʻea i ka, ka hale mea uh, kākau. Uh, He aha ke kumu o ke, uh, ke kākau ʻana i ke kanaka? He mau, he mau kumu paha no ke kākau ʻia o ke kanaka? Mm -hmm. Ma kahi o ka, you know, oh, nani ke nānā aku. ʻAe, ka, maikaʻi loa kēia nīnau. No, no ka mea, i ka wā ma mua, a ke hoʻōla ʻia kēia ʻano ʻoihana, hoʻomaka wau mai kinohi. A no laila, ka, ka moʻolelo a hoʻokumu, he moʻolelo e a, huakaʻi ana i Hāmākua ma ka mokupuni o Keawe. A ma laila i Hōlanikūhale i kākau ai ʻo Kāne me Kanaloa i nā iʻa o ke kai. A no laila, hoʻomaka wau ma laila no ka mea, ke kākau ʻana i nā iʻa, he, he mea kēlā, manaʻo ana ka poʻe, oh, he mea kēlā e hoʻonaninani ai ka iʻa. ʻAʻole, he, he mea hoʻolako ai. He mea e uh, ʻike ʻia i ke kanaka ma, ma kona ʻano hoʻokahi uh, i loko ke, uh, ma kona ʻano uh, hoʻokahi i loko kekahi hui nui. A no laila, uh, Ke wehewehe wau me kēnā, a noʻonoʻo wau ke ʻano o ko nā kūpuna hoʻoholo ʻana i ke kumu e kākau ai au kekahi, a ka hōʻike ʻana i ka moʻokūʻauhau. A ma ka hōʻike ʻana i ka moʻokūʻauhau, a ʻike pū ʻia ke kūlana o ke kanaka. A hiki ke heluhelu ʻia ka ʻili o ke kanaka, e, he, he ʻike kēlā ma mua ka hui ʻana e ʻoi aku ai ka maikaʻi o ka pilina. Yeah. Pēlā ka malo, ka lole, he, he a mau a, hōʻailona ko ka malo me ka ʻili e ʻike ai a, kou hoa kanaka. A hoʻomaka wau ma laila. A ka mea ʻelua, a hoʻohana ʻia no ka ke kūpalepale ʻana. No laila, a ke ala niho, loaʻa kēlā ʻōlelo niho i loko o laila. A ʻo ka nihoniho, a he huinakolu kēlā e hōʻike ana i ke kūpalepale, a e komo ʻole ai ka manaʻo ʻino i loko o ke kino. A like pū a ke aʻo ʻana i ka ka lua e kūpalepale malie ai kou kino, a ʻo ka uhi ka mea e kūpalepale ai i ka ʻuhane. kekahi. A laila, a ke kolu, a, ka hōʻike ʻana i ke kaumaha, ka hoʻohana ʻana i, i, ma kekahi huaʻōlelo i hoʻopuka ʻia ma mua, a ke kumakena ʻana. ʻAe. A laila, hoʻo, hoʻohana ʻia ka uhi. i mea e ʻauamo ai nā ʻeha ʻuhane, nā ʻeha o ka naʻau, a hoʻoili ma ka ʻili i mea e hōʻola ai ke kanaka i loko o kēlā wā kūpilikiʻi o ke ola ʻana. No laila, ʻike wau he, he nīnau ʻano kikoʻī kēia, akā, e nīnau kikoʻī ana wau me ka manaʻo i ka laulā. A, akā nā lau, pehea, he, he lau uhi paha kēia mau, he, he aha kāu e kapa nei i kēia mau he designs? A, aʻo ʻia mākou he ana. He ana. ʻAe, akā, he lau kekahi i koʻu manaʻo, ʻae. E kapa ʻia he, he, uh, ma kāu ʻoihana, he ana. He ana. He mau ana ʻokoʻa kēia i kākau ʻia i ka, i ka ʻili. A, laulā, I mean, you know, he aha ka, he aha, ʻehia lau, a he aha nā manaʻo like ʻole i mālama ʻia i loko o kēia mau uh, lau. I mean, no laila, ʻekolu kumu, ʻeā, a, ʻale, akā, i loko o kēlā mau kumu ʻokoʻa, he mau mea e hiki ke kākau ʻia ma ka ihi, uh, ma, ma ka, ma ka ʻili. Mm. Uh, ma ka pōkole, inā hiki ke kaʻana mai kekahi mau manaʻo. ʻAe, ʻae, a he, a he mau haneli ana paʻakikī ka helu ʻana. A laila, ʻo ia ke ana ma kona kino pilikahi. A kekahi mea ʻē aʻe, ka hononoho ʻana i nā ana ma ke kino. Ka manaʻo o kahi o ke kino. No ka mea, he manaʻo ko ke ana a he manaʻo ko kahi o ke kino. A laila, ma ka hoʻohui ʻana o kēlā, ulu kēia a ui pākela i koʻu manaʻo. No laila, paʻakikī ka hāʻawi ʻana ka helu, akā, ma ka ʻaoʻao ana he mau helu, he mau haneli ma ke emi loa. A laila, hoʻo, ʻo ka mana hoʻoholo, no ka mea kākau ʻia, aia mm -hmm. kēlā me ka mea kākau. ʻAe. Yeah. A no laila, um, A ʻike ʻoe i ke kumu, no ka mea, ʻaʻole ka poʻe ʻike i nā ana. Yeah. ʻOe, wehewehe mai. A, a, Ua inā ʻaʻole wau ʻike ke kūkulu hale ʻana, ʻaʻole nō wau hoʻāʻo. Yeah, ʻae. Yeah, yeah. noi ana wau ke kanaka ʻike i ke kūkulu Pane hale. common sense kēia. ʻAe, kala mai, yeah, yeah. ʻAʻole, hala loa i ka hapanui o uh, ko ka poʻe ʻikena ma ko lākou hui mua ʻana me aʻu, he, he, kekahi manawa, manaʻo ka poʻe he ʻaʻe kēia. Yeah. Ke, no ka mea, ma ka, ke hele wau i ka hale kākau, oh, ta, tattoo parlor, ea, oh, mamake wau i kēia, a me kēia, akā e hana me kēia. Ua uh, hoʻomanawanui wau i ka manawa mua. A laila aʻoaʻo. Oh, kala mai, ʻaʻole. ʻAʻole ʻoe ʻōlelo kēlā sleeve, ʻaʻole ʻōlelo, kala mai. ʻAʻole wau, ʻaʻole wau kākau na ka sleeve. Oh, oh, inā kala mai, a laila huli ka, huli, huli ke kuanaʻike, maikaʻi. Inā hoʻomau, oh, pehea kēia, mamake wau ma neʻi. Oh, kala mai, ʻaʻole paha ʻo wau a ke kanaka kūpono e kākau ai iā ʻoe. Kākau ai ka, ka uhi. E, e hāʻawi wau iā ʻoe ka helu kelepona o kekahi hoa ma ka hale kākau. Hele ʻoe i laila, no ka mea, pili kēlā i kou ʻano. Ka, ke ʻano āu e hoʻopuka mai nei. No ka mea, loaʻa ka ʻaoʻao, ʻōlelo ʻoe no ka, no ka pale ʻana i ka, ka ʻuhane. He mm -hmm. loaʻa ka ʻaoʻao pili ʻuhane yeah. o kēia kekahi, mm -hmm. ʻeā. A, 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 ʻo ka kala mai, maopopo iā ʻoe ʻāpiki koʻu mau manaʻo ka hapanui o ka manawa, no laila hiki ke lōʻihi loa kēia kūkā ʻana kekahi. ʻAʻole ana wau e hihi. A, akā, pili i ka hilinaʻi ʻana. Ma, i, i loko o ka hilinaʻi a me ka ʻole o ka, o ka poʻe lehulehu i ka papahana i koho ai kaʻu kumu, a laila kona ʻoiaʻiʻo i hoʻoili mai ai iaʻu, no ka mea, ma laila kekahi kuʻina e ʻōkupe ai ka lāhui. A hilinaʻi wau i kāna i aʻo ai, no ka mea hilinaʻi wau iā ia. Hilinaʻi ʻo ia i kāna mau kumu, a ma koʻu ana ʻana i waena o ka poʻe ʻike, no ka mea, heluhelu wau i nā mea a pau pili ana ke kākau uhi ma ka nūpepa. Hele wau i ka hale hōʻikeʻike, noiʻi wau ma koʻu ʻano o ka noiʻi ʻana, a he haumāna wau nāna. A hānai wau kaʻu mau keiki ma kēia ʻoihana, a hana wau kēlā me kēia. No laila, inā he kanaka ʻike e paʻi ai koʻu poʻo, ʻaʻole wau i hui me ia. No laila, ʻōlelo wau he ʻaʻe ke hōʻea mai ke kanaka ma ka ʻōlelo ʻana, ʻO, ʻōlelo koʻu ʻanakala kēia. A, okay, me ka ʻo wai kou ʻanakala? ʻAʻole. ʻOiaʻiʻo, ʻo wai kou ʻanakala no ka mea inā he ʻike ko kou ʻanakala, a lawa koʻu haʻahaʻa e, e lohe ai, e hoʻolohe ai, a laila ma ke kahakiʻi ʻana pēlā aku, ʻike wau, ah, no ka mea, Ma ka nānā a ka, ka heluhelu ʻana i nā mea pau, a ka nānā ʻana i kā Keone hana, ka hele ʻana i ka hale hōʻikeʻike e, e ʻike ai nā kino kupapaʻu o nā kūpuna, a me nā ana, nā, a me nā lau o ke kapa, hi, loaʻa kekahi ʻano Hawaiʻi. ʻO ia kaʻu, ʻo ia ke mahalo. ʻO nā, ʻo kala mai, ʻo nā, ʻo nā kiʻi ia. Ma hope o kēia, ʻae. A, a hiki ke kākiʻi, no, ʻaʻole, mm -mm. Me ka ʻawi wikiwiki, ʻaʻole, kū kēlā i ka Tahiti, ʻaʻole, Maori, ʻaʻole. Hiki ke ʻike maʻalahi ka mea Hawaiʻi o ke ana Hawaiʻi, ke ʻano Hawaiʻi o ke ana Hawaiʻi. Ok, ʻo ia kaʻu nīnau, ka mea e Hawaiʻi ai ke ana Hawaiʻi. Akā, ma mua kēlā, me ka wikiwiki loa. A, ua hoʻopuka ʻoe, a, hoʻopuka iho nei ʻoe no ke kapa. He pilina ka, a, ka, a, he aha kēlā, ke kākau ʻana i ka uhi a me ka, a, a, manawa, he nanao, nanao i ka, a, ke kuʻina, ʻaʻale, oh, ke, ho, ke poina nei wau no kēlā huaʻōlelo ka, he, he watermark paha, ʻeā, ma ke oh, kapa. Oh, oh, ʻae, ʻae, ʻae. Um, akā nā lau kākau ʻia, paʻi ʻia ma ka, ma ke kapa a me nā ana uh, kākau, mm -hmm. he pilina. Mm -hmm. Kekahi he mau inoa uh, like, a ka hapanui ʻaʻole, akā like nā kinona. No laila, hiki ke aʻo no ka, no ke kākau ma kekahi ʻano, ma ka ʻike ʻana no ka, no ke kuku kapa. Ma, ma kēia ʻano, ʻaʻole Ma ka wau... lihi. Yeah, ʻae. ʻŌlelo ana wau, ʻaʻole, ʻaʻole hiki ke kūkulu ʻia nā kinona ma ke kino e like loa like me ka hana ʻana ma ke kapa. Kapa. He ʻoihana ʻokoʻa. Oh, yeah. Yeah, Okay. yeah. A, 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 ʻaʻole ana wau e hihi aku i laila me ka manaʻo, hi, oh, hiki au ke kūkulu kekahi mea ma ka lole, ʻokoʻa ke kino. Po, poepoe ka iwi a a kīkekeʻe. ʻOni, ʻoni ka ʻili ma kekahi ʻano ʻokoʻa loa ke hoʻohali like aku i ke ʻano o ka wauke. ʻAe. ʻAe. A, ok, inā hiki, no ka mea, ka, ke kākau ʻana, he mea a, ʻano like paha me ka inu ʻawa ʻana. Aia nō ke mālama ʻia nei a hiki kēia ma nā a, lāhui Polenesia ʻokoʻa, ke hui me nā hoahānau o Aotearoa, me Samoa, me Tonga, me Tahiti, me kēia mau wahi. A loaʻa kā lākou, ʻeā, ko lākou. A he aha ka mea e Hawaiʻi ai ka, ka uhi Hawaiʻi, ke kākau Hawaiʻi ʻana, i ʻokoʻa paha mai a nā hoahānau? A, a na kekahi hiʻohiʻona nui loa, nā lālani, no laila, nā lālani lōʻihi mai ke kīkala a i lalo, a mai poʻohiwi a i lalo. A laila, ʻike ʻia ma kekahi o nā kiʻi a, a Kores me Arago ma ke kino holoʻokoʻa, nā lālani. A laila, a ka, ka hoʻohana nui ʻana i ka huinakolu a me nā huinahā, um, ʻaʻole nui loa nā mea poepoe. ʻAe. No ka mea, Kamoa, Tonga, Tahiti. Maori, yeah. Kū loa ka mea Hawaiʻi i ko Nuʻuhiwa ma kekahi ʻano, akā loaʻa ke ʻano o nā paukū o laila, ʻokoʻa nā paukū Hawaiʻi. A, a laila, a ka, ka like o nā ʻaoʻao o ke kino ma laila, a ʻokoʻa ka Hawaiʻi. No ka mea, a, a kūkulu wau i kēia ʻano kiʻi no ka Hawaiʻi, a kaha ʻia ke kino o ka Hawaiʻi, a he laina ko waena. ʻO ia, ʻo ia kekahi a kaʻe o ke kino. Nā kihi ʻehā o ke kino, kēlā nō ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, kaha ʻia kekahi laina i waena. Waena. A ma ka, a, ka pinepine loa, inā kākau ʻia kēia paukū i lalo, kākau ʻia ma hope kēia. I mea, no ka mea, I luna ma kekahi ʻaoʻao. ʻae, lilo ke kino a i ana ma kekahi ʻano. No ka mea, ke nānā ʻia ke kanaka, ka piha o kēia me ka piha o kēia, ka hakahaka o kēia me ka hakahaka o kēia, he ana kēlā. A he manaʻo kona no ke ʻalihi ʻana i ko kākou ʻaoʻao. ʻAʻole ʻōlelo wau pili i ka ke kōnane. Akā lilo ke kino he ana. No laila, ʻo ia ka mea, manaʻo wau he mea Hawaiʻi ikaika kēlā. A laila, no Maui, ʻike kākou kēia manawa, kā Kahekili i hana ai. Kekahi ʻaoʻao ke kino, a laila, hakahaka kekahi, a ka, ka wehe ʻana pēlā, a ʻo koʻu manaʻo ʻaʻole no kēia, ʻaʻole wau ʻōlelo nei, a, no ka mea, ʻaʻole wau mamake e hoʻonuinui nēia manaʻo ka poʻe, oh yeah, he ʻike kuʻuna kēlā mai ka lehua, ʻaʻole. Ke, he ʻo koʻu kālailaina kēia. Yeah. A ke hōʻemi ʻia kēlā mau kala mai, kaha ʻana i waena o ke kino, ʻoi aku ka pili i ka ʻuhane ma ke emi ʻana o ka helu, pili ka helu. ʻIke ʻoe i koʻu manaʻo? ʻAe, e ʻōlelo hou, ʻōlelo. No laila, inā e, inā ʻehā, Kū Kāne Lono Kanaloa. I loko o Kū Kāne Lono Kanaloa, loaʻa pū nā koʻolua. No laila, ʻo kā Kahekili i hana ai, ua hōʻemi ʻo ia nā paukū o ke kino e ʻoi aku ai kona pili i nā koʻolua. ʻAʻole ke kōkoʻohā, ʻaʻole ka pūkuʻi. ʻŌlelo ana ʻo ia, Kāne, Kanaloa. Kū me Lono. Kū, Hina. Ka pili ʻana pēlā. No laila, ma ke emi ʻana o ka helu, ʻoi aku ke kokoke i ke akua, i koʻu manaʻo. Mahalo. ʻAe. Mahalo kēlā hoʻākāka ʻana. Me ia manaʻo, he nīnau kaʻu. ʻAe. A ka ʻaoʻao Kū mm. me ka ʻaoʻao Hina. Mm. Mea kuʻuna kēlā, a i kākoʻo ʻia ma loko o nā moʻolelo, nā mea āu i ʻike ai, a i ʻole he mea kēlā i ʻano laha. He ʻano, he ʻano kokoke he general knowledge, ʻAe. or he general opinion, Yeah, ʻōlelo wau yeah, kēlā, ʻaʻole wau ʻike inā he knowledge kēia. A ʻaʻahe mea aʻu i ʻike ai e kuhi ai wau he, he ʻike kēia, he manaʻo kēia o ka poʻe e hoʻolaho ana ma ʻō ma ʻaneʻi. A, akā wehewehe ana ʻoe no nā paukū a pēlā aku ke kanaka, nā akua. A he aha kou ʻike no kēia ʻaoʻao o ka, what's my Hina side, a koʻu ʻaoʻao Kū kēia? O, a, e kiʻi wau ia, Kū, Kū me Hina, kekahi o nā, a ʻo kapa wau ma ka ʻōlelo haole he motif, a, akā akua, kahiko loa. A, ma, a i koʻu manaʻo, ʻano, no ka mea, ʻōʻili mai lāua i loko o ke Kumulipo ma kekahi wā, akā manaʻo wau, a, ʻo lāua paha nā mea kahiko loa ma mua mai o ka Moʻoinanea me Kūwahailo. Manaʻo wau, Kū me Hina, ma ke emi ʻana o, ma ka, ka holo ʻana o nā makahiki i, i o kikilo loa mai, manaʻo wau ʻo ke, aia ke Kumulipo ma hope o Kū me Hina. A, ʻaʻole ʻAʻole wau kāna, yeah, ʻaʻole wau kānalua i kēlā. Yeah, he mea kahiko loa. A ʻike ʻia ma ka moe ʻana o ka pōhaku me ke kū ʻana. Kēlā ʻano, uh, ʻaʻole wau ʻōlelo nei malani loa, akā, hoʻo, hoʻohana nō wau ka ʻaoʻao ʻepekema kēia manawa. Inā ua ulu mai ke kanaka mai ka pō mai, A kālailai kākou he aha ia mea he pō i ea mai ai kākou. A inā ʻo ka ʻike ʻana o ke kanaka i kona kanaka ʻana me kona inoa, ʻo Kū me Hina kekahi o nā mea ma hope pono mai i hoʻomanaʻo ʻia. ʻAʻole, ʻaʻole kēlā ka ma kekahi moʻolelo, ʻaʻole kēlā ma, a ʻike wale, ʻike wale ʻia nō ma nā moʻolelo e loaʻa mai ai Kū me Hina, ʻaʻole Kū me mea, Hina me mea, Kū me Hina, he mea, uh, ʻO Kū-malakai ke kāne, ʻo Hinapukuiʻa ka wahine, a hānau ʻia ʻo Mea, e, ʻo Kaʻano ka, Kaʻano Malo ke kāne, ʻo Hina ka wahine, hānau ʻia ʻo Mea. No ka mea, kēia mau motifs like me Tū, Tāne, Tangaroa, ai ma Polenekia holoʻokoʻa. No laila. Ma laila ʻike ai ke kahiko loa o kēia mau mea. No laila, no ka mea, hoʻohana mākou, ʻo ke ala niho o ke kāne ma ka ʻaoʻao wahine, Hina, i mea e, e paʻi ai a paʻi ke kūlana o nā ʻaoʻao ʻelua. I piha ke kanaka. Kēlā ʻano. Hoʻoikaika ʻia ka ʻaoʻao ikaika ʻole o ke kino. Akā, ʻaʻole kēlā ʻōlelo ʻia ka mea a ke kanaka hoʻoholo ai no nona ponoʻī iho ma kēlā ma ia ʻano. Akā, hoʻohana mākou i kēlā. Akā, ʻaʻole wau ʻike. Kahi no laila mai ʻo Kū me Hina ma kona ʻano o ka manaʻo ʻia ma ke kino. Okay. Mm -hmm. Kau. Yeah. ʻAʻole wau ʻoʻole, ʻo wai lā wau, akā. ʻAe, ʻae, ʻae. Mamake e hōʻoia, ʻo ia wale nō. Akā, no ka mea, hoihoi wau i kēlā mau kū wahaʻilo me ka Mōʻīnanea, Kāne me Kanaloa, a hoihoi wau i nā koʻolua, a ʻo ia kekahi koʻolua mai o kikilo mai. ʻAe. ʻAe. Okay, eia ka nīnau hope no ka... Hiki o kona makana mai. Mahalo iā ʻoukou ka hoʻomanawanui ʻana iaʻu, uh, kaʻu mau nīnau a pau. Uh, mamake wale nō e, e pani i kēia mahele no ke mm. kākau uhi ʻana. Uh, mamake wau e, e, e hōʻike mai ʻoe no nā, nā pono hana mm -hmm. o ke kākau uhi ʻana, a uh, nā mea āu e hoʻohana ana i kēia mau lā, a uh, pehea i like a ʻokoʻa ai paha kāu hana o kēia lā i ka hana o ka wā kahiko, ʻoiai ʻaʻole paha, you know, maʻalahi loa ke kiʻi ʻana i ka nuku o ka mōlī e like me kēlā mau wā. No laila, a inā hiki ke hoʻohālikelike i ke ʻano o kāu hana i kēia mau lā, ka mālama ʻana i ka ka hana kahiko, akā ka ka mālama pū ʻeā i ka ka pono i loko o kēia au hou. ʻAe. Uh, well, ʻo ka, ke kālaimanaʻo nui loa e uh, kūkulu ai i kēia neʻepapa ʻana o kā mākou hui kākau, uh, ka hoʻopili kūpuna. No laila, ma makemake mākou e hana i nā mea a pau me nā pono hana a pau a nā kūpuna i hoʻohana ai, a ma ke ʻano like, ma nā wahi like, a ma ka lole like, ma nā mea like a pau, a e hoʻi ai i ka mole. A no laila, ke ʻōlelo wau pēlā, hoʻohana mākou i ka moli, a ʻo ka moli, a i ke ke inoa o ka manu moli, kekahi hoʻohana ʻia ka iwi uluna o ka ʻēheu o ka moli i mea a a hoʻomākaukau ai i kā mākou mau nā niuniu e kikokiko ai ka ʻili ka poʻe, a ka lāʻau kauila me ka lāʻau uhiuhi no nā lāʻau hili e hoʻohana ai, a me ka ʻalā e kala ai nā ipu kuni, kahi e hoʻokomo ai ka paʻu, a laila ke hoʻomākaukau mākou i ka paʻu, a ʻoi mākou i ka wai o ke kō, a hoʻohui kēlā me ka paʻu o ke kahua kukui e loaʻa mai ka paʻu kahiko e hoʻohana ai, e e mai a a hoʻokulu ʻia ka ʻaila kukui me ka ʻaila kamani i loko, a ka mawae kēnā ʻo ia wale nō ke ʻano o ka paʻu a mākou hoʻohana ai, a a hoʻohana hoʻāʻo mākou a e ʻoki ka niho o ka ka iwi uluna o ka mōlī me ka niho o ka manō, a a me ke kukuna o ka ʻāina. A ma laila nō ka hoʻāʻo ʻana e hoʻi i ka piko, ʻo ia kēlā. A laila, ma, ma ke aʻo ʻana, i waena o mākou, ʻōlelo Hawaiʻi mākou, ʻo ia kekahi ke a, hiʻohiʻona nui loa o ke, ka holomua ʻana o mākou. A, a, a laila, ke kiaʻi ʻana i ke kākau ʻana. A, no ka mea, mea nui ka ʻōlelo ʻana. A hoʻolaha wau i kaʻu mau mea e kaʻana nei me ʻoe me ʻoukou kēia kakahiaka nei, a me ka ʻike pū ʻo nā pono hana wale nō kekahi māhele liʻiliʻi e hoʻōla i kēia ʻōnaehana. No ka mea, he he ʻoihana ʻoiaʻiʻo maoli, ua ʻike wau, hilinaʻi wau. A lilo aʻela kēlā ʻo ia ka, a ma ka ʻaoʻao hoʻomana, ʻo ia ka hoʻomana o koʻu ʻohana holo kaʻu, holokoʻa me kaʻu mau keiki. A, a ke a manaʻo ʻia pēlā, a, a hoʻohiki ʻia ke ola o ka ʻohana i kēlā ma laila nā haʻawina. A, a no laila, a, i loko o ka maiau o ke kahakiʻi ʻana o ka poʻe kahakiʻi, poʻe kākau mikini nā mea a pau. Nui ka poʻe hakuhia, maikaʻi, loea i ka hana noʻeau. He hapa liʻiliʻi wale nō kēlā hakuhia ʻana a e pono ai kēia ʻoihana. No ka mea, inā ma ka ʻaoʻao, ma ke au o ka noʻonoʻo, ma ke kūkulu ʻana i a, a, kēia a haʻihelu o ka manaʻo, inā he ʻoiaʻiʻo, hiki i ka poʻe ke ola a make i kēia hana. E, ʻae, ʻae, ʻae. A, no ka mea, a, a no laila, ʻo ia ka mea, ke, ke kumu o ko, ko mākou kiaʻi ikaika ʻana, kekahi manawa ʻano ʻaʻe mākou i ka poʻe ma ka ʻōlelo ʻana, e, mai hana kēlā. ʻAʻole hana wale. E loaʻa kekahi uh, kūmole ʻike I loko o ka hilinaʻi me ka ʻole o ka poʻe i koʻu kūmole ʻike, ka moʻokūʻauhau o koʻu ʻike, a loaʻa kekahi moʻokūʻauhau. A loaʻa ka noiʻi, a me ka ʻikepili, a me nā makahiki i loko, loaʻa. ʻO ia ka mea e mana ai ka ʻoihana. ʻAʻole, ʻaʻole wau pehea lā, pono kākau wale nei kēlā ʻano. A loaʻa ka poʻe, oh, mamake wau hoʻāʻo, mamake wau hana kēlā. A no laila, manaʻo lākou, oh, moli, hahau, oh, ke kākau nei wau, I'm traditional, kēlā ʻano. ʻAʻole. ʻO, aia ka ʻike kuʻuna i loko o ka papahana, ʻaʻole wale nō ma kēia. ʻO kēia, ʻo nā pono e hoʻohana ai ka waʻa e hōʻea ai i kēia nōlaʻelaʻe ʻana. ʻO kēia, ka, ma laila ka ʻike a me ka ʻao koʻikoʻi o ka ʻuhane, no ka mea, hiki iā mākou ke hoʻopilikia ke poʻe inā ʻaʻole mākou mālama i ko mākou ola ma ke ʻano maikaʻi. Pono. Yeah, inā he ʻoiaʻiʻo, he ʻoiaʻiʻo ma nā ʻano a pau. ʻAʻole ma kekahi ʻaoʻao wale nō, ʻeā. A inā ʻaʻole ʻoiaʻiʻo, hele pēlā i kahi ʻē, ʻaʻole pono e kākau ʻia e aʻu kēlā ʻano. Yeah. Ua mahalo wau i kēia ʻike, no ka mea, i loko o kēia wā ka, ke, ka hoʻāʻo ʻana e kiʻi hou i ka ʻike, ʻeā, kiʻi hou i kēia mau hana. A kekahi manawa, ʻano hoʻonoa kākou i nā mea like ʻole, i mea e komo ai ka poʻe. ʻAʻole wau hoʻohalahala ana i kēlā, kūʻē ana i kēlā. Manaʻo wau he waiwai maoli kēlā. ʻEā, pono kekahi ʻano uapo e hiki hou mai ai i kēia hana. A, akā, ʻaʻole hiki ke kāpae loa i ka mālama pū ʻana i nā kapu o kēia mau mea. Loaʻa kekahi wā e hoʻonoa ʻia ai paha, akā inā ʻaʻole kākou mālama pū i ke kapu o kēia mau mea, A laila, noa wale ana nā mea a pau a pau kona mau kapu, nā mea paha e Hawaiʻi ai kēia hana, a i ʻole nā mea paha e ʻoiaʻiʻo ai kēia hana i loko o kona kumu ʻana he, he ʻike kuʻuna. ʻEā, no laila, mahalo wau i ka, ia, loaʻa nā, loaʻa nā exhibit, mamake ʻoe hele nānā a hana ma kekahi ʻano, loaʻa kēlā wā. Akā, loaʻa pū i loko o kāu ʻoihana ka mālama ʻana ma ka, me ka manaʻoʻiʻo, me ka ʻoiaʻiʻo, me ka you know, ʻaʻole wau ʻōlelo ana, and, you know, hoʻokuleana iā ʻoe ma ka hemolele, akā, e like me ka mea hiki, hoʻāʻo e mālama i pēlā. Well, bro, hōʻike wau kēia i nā kānaka a pau, ke nānā, ke nānā aʻe i ka hana a kūpuna, a ma ke kūkulu ʻana i nā heiau, nā hale, nā waʻa, ka nani o nā moli e hoʻohana ai ma ke kākau ʻana, ka nani o ke kapa, ʻaʻole lākou pono hana wale nō. No laila, e, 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 e kuhikuhi aku ana wau, a ma o ke ʻoʻoleʻa o ka mālama ʻana i ke kapu e Hawaiʻi ai kēlā, a kūpono ka ʻōlelo ʻana kēlā. Kākoʻo, kākoʻo. Ah, lawa paha. No kēia lā, no kēia lā. A, mahalo ke hoa, mahalo kēia mau manaʻo a pau. A, kēia mau manaʻo kūhohonu e pili ana i nā kumuhana koʻikoʻi. ʻEā, a ke hiki ke lilo kēia ʻano kūkākūkā he mea maʻamau, manaʻo wau e e ʻoi loa aku ana ko kākou holomua ʻana, ʻeā, a ma i loko o kēia mau mea a pau. A no laila, mahalo iā ʻoe. A ka poʻe hoʻolohe, nānā mai paha, mahalo nui iā ʻoukou. ʻAno lōʻihi iki ka mea, ka, ka pukana o kēia lā, akā, i loko o ka lōʻihi o ka manawa, ua nui hou aku ka ʻike, a no laila, a pōmaikaʻi kākou, ʻeā. Mahalo nui iā ʻoukou, a, a hui hou kākou i ka wā kūpono, ʻeā. Aloha. E ka laki niho. Inā loaʻa kēlā ʻiʻini e ʻōlelo Hawaiʻi, mai makaʻu, e komo i ka hana, no ka mea, ma kahi o ka hana, he ola ma laila. From the moment you step into a Pūnana Leo, they help you with building that foundation for ʻōlelo Hawaiʻi. How hard is it to learn Hawaiian? It's as hard as you want it to be. I think the responsibility is on us, on the Pūnana Leo, to revitalize and bring back the language.